Ia, i le tele mal whanalo e toi whawhelo i tu fo i le tunu o nei tai au fau, wha ma lor fo lau, o le si fonga le neo le lau mua o tātou lia le stofi le aso lima o le masina, o me le tausanga e lua awhi lua sifuru mo le lua. Ia, e alo mai au si mai al whafonga o le tātou sānu i ngā lotu o le tai o nei, te ia le sunga le tausi matanga luenga, Reverend Conifer Nisi tua iau whai, mai le kale sia me to tisi Samoa i ko kiwi polilua. Ia usi mai al whafonga. Langi mamama le soifua manuia sa mo i le neitai au fou. Ai tu whaatasi o tau fina ngalo ma o mātou loto tātou tapo i atua i le atua i le neitai au. Sei o tātou tatalo. Le atua lo whae lo mātou tamā. Ua puru nau atu lau whanau i le neitai au i lo nganga pa ia. Wha mole se ea fio mai la mātou tapo inga a whai nei. Ina ia mamalu mapa ia e vi i ai o e lo mātou atua. Amene. O le tātou vivi i lona vi inga se lau luas furumale iwa. O e lava le ali e ana pavava ia e ana pamatali Ia tangi atu lava ia tangi atu lava sa mea e pai e whaona ina i mea e otia ua poto i matou mai fo atune ia e te soso ani mai ia whaia ia lele peia e se tasi nei ua le mangaloi ua le fufulu ina fo Iho toto pa ia tangi atu lava ia se mea e lai e whaona ina i bea e otia ina e feta lai e lo wangangasa ia babeona lai amate pailuga ia tuputelele matau i nei tula ia tupufo i le mana ia sau i mea tina ia tangi atu lava ia se asa mea e kai e whaona ina i mea e otia o le tusfaitau le nei aso mai le tusfaitau aso le kalesia me tutisi o le tusi o whaalinga o lona mataupu e 5 o le au whaitawina mai le whaupu e 1 se e whaapau mai le whaupu se 10 whaafonga ia fionga le atua na uilo foi whaauta ua tū mai le vāo le nofo alii ma mea ola e whaa e iona tua fo'i le auto e ina. O le tamai maa moe e peisia ina fasia. E fitu o na nifo ma ona mata e fitu.
o nganga ia to fitu o le tua u au ina atu le laro langi uma. Wa alu atu o ia, ma tō mai le tusita ai, mai le au ta matau o le tie le nofua li. Ua tō mai e ia le tusita ai, ona whapa whao ai lea o mea ola e wha, ma toe ina e lua furu ma le toa wha i luma le tamai maa moe. Ua tofu i la tō ma le ki tara, ma le ipu auro, ua tumu i mea manongi, ua mu. O taro sanga ia le aupa ia. Ua la tō ki pese fo i le pese fo, ua whape atu. Ua te tau lava oe ina ia e tango i le tusita ai, ma te tala i ona wha mau wha ilonga. A wana whasia oe, ua e wha tau ina fo i tangata i lou lava toto, mō le atua. Mai tu a inga uma, manga ngana ese, ma nuu a toa matu nuu. Ua e whaia fo i la tau, ma nuu wha tupu, o si tau langa fo i la tau le atua. E fo i la tau, e whai fo i la tau, ma tupu i le lalolangi. Whamania mai le tua i le pai tawina o ana fionga pa ia. Mai e tu mau pe ia te ia le vi inga e whaavau. O se te au whale nganga e whaatonu fo lausa moi te au fo i manga ruengo le ne yaso. E fia whaatawa ina fo i le au tu o le ne yaso le tusi whaita waso le kalesia me tutisi e whaaperon whaitawina. E iailo tato wawa noa ona ole alofa tu noa ole atua. E iai lo tato wawa noa ona ole alofa tu noa ole atua. O le tusi le nei o whaaringa e pei ona lau silafia. O whaaringa na iloa le apostolo Ioane a o whaaunu uai le motu o pātamo. I le taimi o sauanga le au kerisiano. I lalo le pūlenga le malo Roma. I se vai tau po le whai unga o le senturi mua whaasolo atu ai le senturi lona lua. O le mta upule nei e lima o le whaaringa o lea ua whaasolo le mai moanga Ioane i le langi ma mea o loo iai. O le vainga o loo vaai iai Ioane i le taimi lea. O le nofua li ima le o loo titi e ai. Patia si ai matoe ina ma mea o lai wha. A ole o ngātu tonu o loo tū mai ai le tamai maa moe. O fōringa le tamai maa moe o fōringa sa fasia. E fitu ona nifo, e fitu fo i ona mata. Pai mai walu atu tamai maa moe ua tō mai le tusita ai mai le ao le ti ele no fuari. Ona whaapa u whao ai leo mea o lai wha atasi ai mato ina e luasfu wha. Ua bivi ma whai pe senga i luma o le tamai maa moe. O le ase fe au mo i tātou mai le nei whaari. O le tamai maa moe o lo whaatatau ia Yesu ke wiso le Mesia. Lea sa fasia, ua puanga tia, ma liu matoi tū manu malo. Lea ua whaau au le langi ma ua taunu wai wholofolanga le atua mai lava le whenga inga tuai. Se ia o mai le whenga inga fau. Kai mai le whaalinga. Nava ai tino Ioane i fōlinga o le tamai maa moe. O fōlinga sa fasia. O lona winga o loo walu atu lava Yesu ma manu anua mai le taimi na fasia ma whaasa tauro ina ai. O nifo e fitu ma mata e fitu o loo wha winga i le ato atoa ia Yesu o le pawa, o le poto, o le malosi, o le tamao a inga, o le mamalu ma le vi inga. O lona winga o le fōlinga o le langi ua o Yesu i lona malu ma le mana umalava. O ia o le ki ma le tatala o mea umo i le langi. Ua na o Yesu lava i le ai se isi i le langi ma le lalolangi. O fe au nei na whaailoa atu e Ioane mai a Yesu ke riso e ala li whaalinga. Mo le au ke risiano o lo o sawa ina i le nawai tau. Mua. E le o ko meki pe whaatalitali laki se hawa noa mo le tangata kirisiano i le ola e whaavavau. E le aise me tau o se moe a te ia ua o i le langi a ngoa ma se me whaia. Lona lua, o le ala i le ola e whaavavau e ui atu i to tonu o ti ngā mapua ngā.
a lea ua whaamaunia mai e Iesu, lea na vai tino ia Ioane le nofo ali i le langi, o le whailongo le tamai maa moe, iona fō ringa fasia, po le manu anua. E tau mai ai le au Kerusiano, e le whaingo fie le ala i le whaaratanga. E ui atu i tu tonu o ti ngā ma pua ngā, e ui atu i le sātau, e ui atu i le tunga mau, o na whaato a o atu lea i le langi ma le ola e whaavavau. Ua tala whea ngai le leile nefi au whaamalo si au mō nei tangata Kerusiano o lo sawa ina i le vai tau tonu lea. Ua iai nisi o Kerusiano, ua toi o ese malitali tonunga Kerusiano. Ua ua fefefe le oti, ma whaasalanga. Ai misi o le ma mafa o sa wanga sa whea ngai ma le malo o Roma le nā teimi. O le tō tele o nei tangata Kerusiano, sa i iri pe isi a wale sa o tua i le malo le atua. E au noa ma le pua ngā tia ma le oti. Ai o le ua wha malo si atu Ioane ala i le nei whaali. I o tō ono sai mea ti ngā ma sa wanga. Ai atu maulo tō whaatu o tua i le li o Iesu. Tu sa lava pe fasi o tia ai o tō. Ai o le mea mauti noa. E toi tu mai le ola e whaavavau. E pe ona whaatino Iesu. E ala le nei whaalinga ua wa ai i a Ioane. Samo ai o le whiaua Ioane mo le au Kerusiano na sawa aina le nā vaitau. O le whiau fo ile nā mo i tātou le nei vaitau. Ma o le whiau fo ila valetas. Mo au ngā tūpulanga uma o lo whai mai. E tali tonu ua le o tau iaini sa wanga whaapea mo i tātou lava. E pe o le ona whasi o tia il au Kerusiano i naona po. Pei tai wa ese fo iala o sa wanga i nei ona po. Ua tala tu mai sa wanga le tino. Pei tai o le sa wa ino le mafau fau ma le anganga. E onga o na afianga. E pe ona tātou whaalongo i ai i mea o lo tu tupu i tonu fo o le nei atunu. Ai mai se ai o le whaafi tāuli o le au Kerusiano. Ua mata ona whaaiti tia tangata e tali tonu i lea tua mai lea teimi i lea teimi. E tusa ma wha maunga. Ia wana o se wha manatu sa mo ai. O le awanoi le ola e wha wawau o umana tāpena ina lea tua mo i tātou e ala iai e suke wiso. E le oko meki lo tātou maua ina. E le maua i se laki e pe o na tātou whaatalitari laki e pe o le loto ma le pawa po le whaatalitari le laki. A sa ua laki wa manuia fo. Ai ale ai, ia ua ngau fo. O le ola e whaavavau e maua i lo whaatua tua ia Iesu Keriso. O le whaatua tua le nae mawhai ei o na tātou la vā tia ti ngā mapua ngā e o mai lo tātou wola. Tātou te le mawhai o na sosola ese mai whaingi tāma whaafi tāu le nio ranga. Tātou te tau ma le fili ma le ti apolo e maise o le anga sala yaso uma. Ne ia tātou manu malo mai ai. E whaafitai le alofa tu nol tātou li o Iesu Keriso. Na fasia, na whaasātou roina. Na maliu matoi tū wa fio ai le langi. Ma o loa fio mai foi o ia le au ta matau o le tua le tamai ona le mana o malapu. Ma o loa whaatalitari o ia le whaamasinonga muli o i tātou uma. Pe tātou te maua le ola e whaavavau pe le ai. Pai mai le au tū o le nei asu. E iai lo tātou wawanoa ona o le alofa tū noa o le atua. Se o tātou te talo. Le tamā o le whaavavā ue, le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale. O lo alofa le nei o lava matau nu ai o mātou wha moe ngai le nei aso fau. Whaftai lo alofa ma lo wanga le lei mo lo atunu umau tangata. O le masino ala ese o wha manianga mo i mātou i aso uma. Whaftai le suisu ia i o au ngā ruenga mamana. O aso o timu, o aso fo i wa la. Taimi wa bevela o taimi fo i wa manulu. O fōringa wa aia ia o lo wa lofa i le whaapito manu i atasi. I le na o le tangata e manu i ai. Ai o lava i mea o la uma o le fōfuanga na e whaia. E ui le pepesi ai o le whaamai le lalolangi peitai. O lo o saunga le mū le toa tele o tangata. Whaafitai tele lo mātou atua.
le to malo fai fa mole fa mangalo mai I mātou a fua mai e mātutua si o lava I nai whanau vea lo toto pa ia ke wiso I mama mangalo ai mātou lau whanau awa mātou tu inatu fe au manga luenga o le nei aso le afea ngai mau tangata le fe mala nga ia I lunga wala tele vavave fa mole pui pui I mātou uma yo a ao fa manuia I nei ya mātou whanau ia o onga fa manuia le tapu inga nei o mātou ta mama tina mātutua ia fa malo lo ia I lato uma lo fa ta to lia to tono mau ngase ma ainga mātou mana tua fo inai fai lele ma pepe fo nai whana witi malu o fale o nai tina fe ngai ma maitanga ia iai lo wanga le lei a patu o ao ia ila to uma lo fia maula so soani so se no foanga fa mole fa manuia I fai ngā malo ma so se au nanga fa manuia I tai o kale sia ai mai o tangata lo tu uma fa manuia le li pule ma le fai ngā luenga le le tio fa sala lau na ia mata la to ngā luenga le manuia ia fai fo I lo vi inga I onisi nao mātou te talo pa tasi ai ma te talo le leoa le loto ma le anganga fa mole se I e fa fonga matalia mai ia la lava ia Yesu ke wiso ua mātou wole ma wala au atuai meni tu mau yo mātou lunga ma lava le alofa tele o ele tu o le tama le file mo Yesu ke wiso le alo a toa ma le mafutanga ma le anganga pa ia nei se ia o le whaavavau lava amen O le tātou sauninga lotu nasa e whafonga mai ai na tāpina ina msaunia e le sunga I le tausimitanga luenga Reverend Kone Ferenisi toa iau whai mai le kālesia me te tisi Samoa ko kiwi polilua ea o le ngā whaftai mori atu wha malo tāpena whaftai mori ufolfola le tua whaftai foi mo te talo whamanuianga anga le atu le tua e lau sunga tausimitanga luenga whapea foi le tua no falo e mas folta po inga le kalesia ia fa malo folta to vi pese malu tele ina le ya som fu fuanga o le aferia se fu ma iva minute wa te ne le fitu a fa fitu le tato talo le tau family nga so fu e portato por clamel ata le tai hao o le vi inga le tua mai le kalesia me tutisi sa mo I ko kiwi polilua o lo o iai le metinga ia us mai el fa fonga le vi inga le tua ma fa nga solo to el tato por clamel ta lo fa lava
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Atalofa la wa fionga la mamalu le malo. Malau masiofo. La wa fionga le li pa le mia malau masiofo. Fionga le li minista le maotafono Samoa. A toa ma Samoa pot. O wa fato le nei. Wa sawa talia lau faalo na vala au tuai. O le au pes usi le whaafonga whamanuia le tua le tapo inga. Whaafutai, se pai mai au, fofo mai. Wa tini tau lau le whamamoi. Usi le whaafonga lau pesi. O mawalum usi fa fonga o la pese ya ele se o pe male tali fa sama o tia le baba o pai ai pai na ta o pai mai sa wa o tile papa ele toi fa ma tie ya pe toi ta fa fuluina awa pai na sa wa manu ma ele o pule fa ma tia Samoa,
silau fa. Fia mamali mai lunga. Pa! Ole ale tau sanga na tino ai le fau. Pa! Samoa. Lo tai au na mai le tua. E ai le tai au le nei na mafuan. Usin fa fa. Fa! Alô, Faftai. Hi Samoa, this Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Sufong lo mua. Atau le tayao. Ia tatu porkalame le ata le tae au, malol soifua, malol folau, malol tau atai. Ne fu tatu tu e wheloa I lungo pia ul ea pe fio na masani ei tatu porkalame. Ia, mai le aso fua I le aso wharaile, o le stofi le u tatu au lia, pa wheloa ia tu ele ngang whiwhi tele le tatu tunu. Malol tau atai. Ia, oa mai oil ni tae. Tai fo ile asisi mai, mal fatalo fa mai, mal mai mo mai, fa pe foi. Ia le whaafonga mai so se awala o tātou whaasalonga ma le tue le tātou app, Samoa Capital Radio app o tātou Facebook, ia o le YouTube. Ia ma le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamo so se vaenga Wellington, o le melea ua ufi fia le fol nei tae au tātou whiro, ma lo le tau atai. Whaaftei telefoni te ria ina o le tau tua I mauta malawa, tono whetwhenga aluenga, tono lau tā vale. Ia ma so se vaenga, o e mau mai tātou whasa launga, whawhiro ia ture ngā whiwhia tele. So se vaenga o ni usila o e mau mai whasa launga, mesele ai malosi o Kilani, o le motu I saute, ia ma so se vaenga o Wellington, e whapea fo I Australia, Amerika, Hawaii, Tutuila, Samoa, ma lo la vale on saizat, ma lo le tau atai. O te loa e, o mawhau al nei masi no me, o le masina le nei e whai whaunga university. Ma fawfawai lea, e masani e tausanga umon malanga mai nei mātua I Samoa ma ainga mai e afu. E au wai whaunga university I tausanga umma o me, ma le masina o te sema po novemba foi. Pangalea, ia wale mawhaina malanga mai nei taimi. O te loa i nisi e malanga mai au nisi e le mawhai. Ai, o le ala ualo atua I whaunga nei masina o me, ia. Te loa nei tamaiti na onga mo le lua tausanga, tolu, wha, lima tausanga. Ia o leo ua matua la ngona le fia ina o le a whau. Ia le ngate I leo a hinga mau o. Lewa na fina au ma le tūlanga tau a onga. Ia pe o se tala fia nai tono le masina o me. Ai maise, ia le masina ne o me wha manato ile sao tina. Ia fua ia ile whata ua tina ile masina o me. Ia o tina Samoa, ia whata ua o ia so umma le tamā ma le whanau.
tono e kalesia manu ma le malo ia pe ia o le whaalanginga le po le whaalupenga o tina le ua masani o pae maauli. Ia tina aloa mo ngā luenga le leo lo e whaia i tonu whala tonga o ngā luenga o ainga. Ma nei o tele ia ma lo lava le tautua ma lo fo le tauatai. Ia o le reitai au le la amataria fo i tātou whaasana launga ia i le whamoe moe. O mano le tātou pese le la tātou so o lo lema le tātou talo le tau whamaniwanga soifua le tūlanga i le tupe. Ia i la tau e la fo tupe le vai asole nei ia ono la sautina ia sa o le le ia. A e manatu fo i lai sa moa o tele lopo o tele ni a sautina e whai e wharisa. Ona o le sa fea ngai sa moa ma le loka le na iei. Ia e manatu e pisi fa le tupe le vai asole nei. Ia la fo lau tupe le vai asole a. Ta fe fo i kiwa fa le tupe le la iei. Ma no ale au ma fola. Le fie le vanga le sa mo le tala le fa tu se la fo le so le tupe. Ya fa ya o le ton. Ya ma lu fo ta pe na nga wa onga fa na u le yaso. Ya fa pe fo i feo inga o le a ya siasi. Fa nga malanga. E fo ila to ila to matu tau si tina so se va ngoli usila. Yo le la tu ya malanga fa ya sa tina ya na ma na ya. Fo fo nga le ya ma tu a o le ta vale. Ole o ia le vita vale o tole pase se to te ga lue fatas wa tele taimi o fa longo tala fa no i lungo le wala mo me tupu ia veia nei vai taimi mo tala fia ole fa fia ga mar kolisi le fifi fata lo fa tu le tu malo pe se tu ai le tatu tunu ia o te langi le kolisi le fifi ia le la mata to tatu fa se longa malo ga lue ya to lo wa mata ga luenga yo ia ole fa fia ga luenga yo ele o mi fana tuli le yaso ya mana vanga luenga le fina nei si fonga la moto luas fu tonu minuti ana talo le iva a talo le valu
se me whafonga le tātou tala o le tau mo le nei tai au pe o le whaalia le ofisa o le wāi tau. O le aso le nei e langi le lei le tau wha pe fo i le aso a tai au, o le aso tonai, ma le aso sa, le aso sautina, tua langi le lei a le tau. O le aso ngfua, e jei nei timu le aso ngfua le vai aso fau, ka piti malua tu whanganui mutau naki, e jei nei au oa, ne po nei pua oa, ia le mato le la, e wha pe fo i le tau i Marlborough, Taupo, Hawke's Bay, ma wai rapa, langi le lei le tau ma ia le mato le la i le aso le nei. O le malulu le wha mawina inu na uta ue lima le maulalo i Taupo. Ia o le ea mawhan whana o le maulunga luas fululua i Marlborough, lu fulutasi alo iai ia Wairarapa, e lua se fulutasi fo i whanganui, e luas fulula i Taranaki ma mana watu, lana winga o lea lawa na ngona tātou le mawhan whana o le tau. Au kilani, langi le lei le tau le nei aso i au tau, ia whapena fo i Hamilton e ui na puaoa, ia eva i ale mata le la. Ma vai le motu i saute i le aso le nei, i le ise hao e whalavelave le motu i saute, tua langi le lei i ale tau le aso le nei. Na e whamawina e valu le maulano le fōle e malulu le nuu o Blenheim. O le ea mawhanwhana le maulunga whamawina lo i luas furulua fo i Blenheim, ia e luas furulua i Invercargill. O le atunu ua toa i le aso le nei e langi le lei le tau le tele o vaenga o le atunu, se i vanga nā le puaoa ia e vaia i nisi i vaenga o le atunu. Ia e vaia le matau le lai le isi timu o valo ia mai. O a pia e whai titi lia le aso le nei e luas furu valu fo le vela luas furu lima le mawhanwhana. O le angoto i fo le lai le so Wellington e lufuru ono minute te ele lima na ne le fiafi. E o soa ele la tai ao se furu tasi minute te ele fitu i le tai ao a tai ao. Fuo le malulu ono ia le valu fa solo i lunga sifuru mo le lima. Wellington e manutu a oi e a mawhanwhana ono iai se fulu mo le valu fa solo i lunga le lua se fulu mo le lua. Talau le tai mo le au whangota le ia so Wellington e sua le tai te au le valu le tai au nei. Pe le tai le afo le lua i le au auli. Ia ona sua leo le tai to i lua se fulu minute i le ivana nei le po. Fa solo mai ai wele a poli lua. Pe le tai le ono i le tai au nei la ua pe le tai sua le tai te au le se fulu lua i le au auli. Ia ona toi pe leo le tai le te au le ono le fiafi. Tala nao le tau ma le tala o le tai a mo le sinifia e le atunu. Ai, e la tau e lafo la tau tupe le yaso ma no lava le anga le lei. O le tupe Samoa le ua tala lima sifuru valu sene i le so. Tala Australia, tasi tala New Zealand, mo lau tupe Australia e valu sene. No inga alu Australia te tufao ai, te latu mo lau tala New Zealand, ia mo lau valu sifuru tupe sene Australia. Ai, alu nai Amerika po Hawaii. E mawala wono sifuru mo le tupu sene, tupe New Zealand, tupe Amerika. Tasi tala New Zealand, mawala tupe Amerika e ono tolu sene, tupe fiti tala tolu sifuru mo le lima sene. Tasi tala New Zealand, mawala tupe Samoa e tala lima sifuru mo le valu sene i le aso le nei. Ia, ma lo lava le fuai, ia altemine, ia ole avanoa o whamarianga o soifua, ia mo oela e soifua. Ia soimaruia lo wa soifua, pe ava peo nei lo was whanau. Ava no whamarianga was whanau ma soifua, ia whapewha lo whapeponga martina o le aingo nei a toa iei le fia tausanga ia ma no lava tau atai. Maluia tele ia na fui wha moe moe ngale lei, bia fui la soifua o le whanau, ia po le tama, po le teine, ia po le tamaha, tina, ia to ina malo mtua, o wawai atu i le whamau maunga, maltua fo iei le tama i titi tolu tausanga le na pisi e tausanga te nei o e su e mai. Le na safari vali atu ai tua lato o whale, le mesa a maru atua maalu e tonga avao. Fiu e su e. O nei la le aso tausanga le te nei na su e le tamatiti. Tolu tausanga ia pela luinga lau tala wa atoa le tausanga. Ia le lau na mau al tamatiti. Ia mo e le soifua le aso nei. Manuia lau as whanau. O le tusi a whata oto e lua sifuru rua wha upo i walo i rifo i tau ne nei o le a whaita watu. O le ua mata alofa e wha manuia ina o ia. A wae fo a i atu
e ia na mea ai I le ua mativa. Tusi le poto ia e whafonga mai o le ua matalofa e wha manu ia ina o ia. Wae fo ia tu e ia na mea ai I le ua mativa. Nga yo inga le whai e sa moa I Niusila, so se atunu na langi o le alofa. So o se awala o whatino I le walofa. E wha manu ia ina oe tu sa male fwoi tau o le leitai hao. Manu ia o tau waso I fua, pese le ma o tau. Say uma, se eu faço parte
whaftai le tunu sa melfa fonga ia o le ototonga fo na itala le tala fa solpito le langi New Zealand Samoa le ia so le so lima le me. O le solto sanga tasi fa iva fa na taunu o matula wil ele tangata le Christopher Columbus i to tonu ia o le nu le o Jamaica ia mai mawaina le nu le o Jamaica ia mafapea ia o le metotino la le se pania o Jamaica. O le stonu nei na tula wil ele tangata su nu le o Christopher Columbus i le tausanga tasi fa iva fa. O le solto sanga tasi valu lua tasi o le emperoa ia o le nuu lea o Falani o Napoleone ia na maliu le aso nei i whapea o le South Atlantic Ocean i le motu e tau o Saint Helena na maliu ai le aso nei tausanga na tasi valu lua tasi. O le so tausanga e tasi valu ono e tau o le Memorial Day o le aso le manatua i fita le malo Amerika na mali liu i taua Memorial Day tasi valu ono i le so. O le aso nei tausanga e tasi valu i vatolu na matua whaale tonu e tūlanga tau tupe, le suia ingo tupe le maketi laulangi, ia o lea na pea ma le 5 se lau whaale tupe i Amerika, se 5 afe company ia na bankrupt i le aso nei, matua whaale tonu e tūlanga tau tupe. I le tausanga na tasi valu i vatolu. O le sol tausanga tasi i valu o 5, ia o le whainga malo Afrika i saute, na lato walo ia i le asol nei le avea o le ngangana Afrikaans, e whai ma official language le tunu, ia po le lato ngangana alo ia. Le ngangana tau le Afrikaans. O le sol tausanga e tasi valu tolu, na tau nuu ai i Bay of Islands, ia le vaa e tau le HMS Imokiri, o le Imichini. Ia o Bay of Islands le tui mātua o le motulu nei. Whapea na tau nuu mai e le tangata leo James Paspai. O ia na au mai e le malo Peretania i nei. Wha tau nuu ona tiu te mua ina ia whanofo file mu le vao tangata su e nuu ma tangata Folau ma le au whaatau wa i papalangi ma tangata Maori. Lua ia aua ne i eini tangata o tangata ne o mai whaasanga tau PTT i tangata Maori. Ma le tolu o ai tangata solia tu la fono tauona i ai se whaasalanga tu i ai. Ina ua tusi la ia tamali i o Maori i o i le tupu o Peretania le nā vai tau. Ia o lea na awina mai ili tangata lea o James Paspa i le aso tonu al nei tau nua tausanga e tasi valu tolu. O King William le wha na whaia le wha iunga ina ua tusi atu matai e to furu tolu o Maori mai le moto i mātu nei. Ia e te ua sau, ia o nga lue wha tasi leo ia mtangata papae mtangata Maori. Ai o ane tausanga tasi valu whaasfuru. Ua saini le whenga o le tweeti o Fuaitangi lono winga. O le tangata le nei na te lelo na sao i le tau mawhainga o le vao Maori ma papalangi. Ia ma tau mawhai atua i lava se i o lava foi. Ina saini le whenga o le tweeti o Fuaitangi. O le sol tausanga tasi valu i valu. Ia na matuale fia i tangata whenua tangata Maori. Le na tau te te aila tau i leo ma fita Peretania na inei. Ia ona ua tau mawhaila tau i te tongi tax a tai whau, tulou a maile. Tau dio tai whau whao ngāwho i tangata Maori, la tau tūlinga, whai mā la tau whanga whao, a whamai. E ta tau na tau tongi le tax tau sanga. Le fia i tangata Maori, le taimina tau sanga e tasi valu i valu. Ia ma matau na tau vevesi ai fo. I Samoa i le aso nei tau sanga tasi i valu, o le administrator o Samoa, a New Zealand i Samoa, o Colonel Stephen Allen Sherbet na tau nuu i Samoa i le aso nei ia fitus fulfai sia na tama na avatu la to atu faitasi tele yo au penga na la to atu malatou tai milava leo ia New Zealand i Samoa o le aso nei tau sanga e tasi iwa tolu na mai ai whaasalanga o Ole Frederick Nelson ma Edwin William Kerr ia ma malanga i loa tu ua au kilani le aso nei tau sanga tasi iwa tolu ma toi fo i atu ia pia. Tatu talana tu e maual whapoponga tai masani whaaftai lava. Nai mana tua tutupua e sa
Asoi luma Tula e mai nei loa Tongi sa uma a ua e mautino Olo sa ole a mola ta ua Samoa Te whauau tātou whawhiawhianga whi pese o no lewa tā le walu ia o te mifoi neo tātou tala mai sa mom telefo i peo na masani ia le mele ia usmai al whaafonga. O te toi whaatara whātul tātua tunu i lau whaafonga anga ai alo maia o se whao popongo telefo mai sa moa tautua a le seu fonga le lau moa. O le whaatula i ese o le sui o le vai maunga numero mua le whionga soloma nei atui vasa tau ili mai le fontanga le pāle mene le aso ana nafi. O se lafuna whaatuina le teitai o le atunuu le whionga le tamaitai pāle mia fia mena o mi mata afa. E na wai le whionga le sui whaipule te tonu le pāle mene. E na wasi isi le tai whilafo la fo inga ma le whionga le minista o whaatu anga mwhainga whaiva la aulu le malia tōpala te Valfoshe Schmidt. Le ala le pule Rimoni Ayafi, ma le awhionga le whongwhitalai o le maota. O le mata aupule neina a mata o na CCEA le tai le whonatanga le pālemene, e na ua wholasia le whionga le whongwhitalai le tāno sanga tusia. A sui whai pule to o lua le vaiang whaupu whai le HRPP, le whionga tu le epa lupe so li aisa i lele malia le ngoi, ma le whionga le ala le pule Rimoni Ayafi, e le mata aupolo whaasanga ia ila uanatangi ai, le whionga le sui pāle mia, le whionga tuala Iosefo Bonifacio. E lona talitonunga, ua solia e ia sui whaipule le maota, tu langa aloa ia maa mionga tāua loa le pāle mene. Na tu la le whionga le whailau tuse le tua ngai mai a wha ai loa, o tu langa maasani tāua loa le pāle mene, e na o le whionga le whongwhitalai i mawhai o nei a wha ai loa tu langa wha pēmon wha ai unga, ai peitai, wa mua i wha sila mwha la wiloa le social media, le whionga le minista o whaatu anga mwhainga whaiva, la aulio le malia tōpola te Valfoshe Schmidt, i le pō lea solua, a o lupa na i le whontanga le tae o lea solulu. Peitai, ua talia le whionga le whongwhitalai o le maota le tāna sanga le sui pāle mia, ma ua tōwhia i se komiti e tō iwa, la tau te sue ina le mata opo ala le tangi e sui pāle mia, e whaasanga ia sui whaipule e tō lua, ma ia toe ripoti ane le anso se fulmal fitu le maasina le nei o me, mo se whaai unga ale whongwhitalai. O le komiti ua tōwhia i le whionga le minsta ia wālasi lua pito whanua tonga manga ta fitu sele sele, ma sui o le komiti le whionga lau tafi fio se lafi Purcell. Tūu ana si i leota, whai malo toa Kika Stowers, ma ngele se kati fioi, ale vena ale, se wa muli fasi toma, ma sina lupe, ma kesi ma sina lupe, ma le whionga anga seata vale lio tanu vasa peto. Whalau ilo foe le whionga le whongwhitalai le aso ananafi, e nao le aso fono le aso ananafi, e whaatu lai e sei le whionga le sui whaipule le vai maunga numero mua, e toi whaau fale, i le whontanga whaawau i le so. Ua matai tuina nei le matanga le wenga le sui fuamalo loina, i le maota ngase i tua sivi le pepe a sitina wa tu SS ai o loa a fia le tina le COVID. O lo ta a fia pea le pepe a le tina le maota ngase e na ia tuli mata ia e siaki whafo mai, ma ia mauti noa o lo saunga le mu. Mai le maota ngase lava i tua sivi, e tua tasi se alo e ono tau sanga le matua, o lo ta a fia e foi wa a fia le COVID, ma le isi toa wha o lo ta a fia fatasi ai. O le talalata mai o wha maumong o le COVID-19 fulmaliva, mai le matanga luenga o le soifua mano noina, mo le 5 aso o tua nai, e mai le aso toa nai o mai e le aso tofi le aso ananafi. O wha maumonga e ono se lau se fulma le valu i lantou fau pe sia le siamo le COVID-19. O le ono se lau se fulma le 5 e mai le mamalu lau tele o le atunu, to o tolu na whaimalanga mai fafo. E toa tasi se maliu na wha mawina te tono le 5 aso, wa whaau popo i le lua se fulu tangata maa le liu le COVID, o se tina matua iwa se futasi tau sanga lo soifua, sa iei o na ngase tu mau na le mawhai eio na whai o na tui pui pui, ai wā afia isi amor COVID.
Ua si tia le foi numera tangata sa mo wa fiat COVID talo mai le aso 15 o mati. E le 10 wafe se lau tolu 14. Ai ua fitu 13 wafe tolu se lau 13. Ia test ua maea o na whaongai nei le atu no. Ua whaalau ilo manino le fionga le minister o mtanga ruenga le seifua malo loina. Le fionga valasi lua pito whanua to ngā mangata fito sele. E le ifa amutaina le konkarate a le ofisa sili o mtanga ruenga le seifua malo loina. Le to wha le ausa Dr. Takena Seri. O loo ave o na livi mai o ia lava na sainia le pepa. E ave o na livi o na o loo tele o totoe. Sau no foi le fionga le minister. O su enga foi na fai le pisa si na afuai o na se le hard drive o na computer. Sau no manino le fionga le minister. O ni whainga masani ia le malo e te tau wai o na whaia su enga ia la tau lava meto tino pe a whai e manao mia. O le aso luas fulma le lua le masina le neia mai aile konkarate le ofisa sili o le soifua malo loina le fionga leusa ma o whainga masani e toi wha sala lau lava le ava noa. O tātou talafowia mai sa mo manuia le ne yaso wha soifoia. Talo falava o le whaupoponga o talafou mai le sifofongo le laumua mo le nei aso tofi aso limo me lua afe lua lua. Ua whaalea o ngā ina se molianga na tuua ia ai le matanga luenga e tali atu I whaalawelawe whaafuasei le National Emergency Management Agency. Ina ua ia solia li tuutuunga o le saunga le mu ma le soifua malolo ina. Ai lumana ai ai tupu mai le whaalawelawe I le maunga mu lea I whakaari I White Island. E toa luas furulua tangata na maliliu, ona o muma manu angatunga ina wapale maunga mu ile masina o te se malua fesfuluiva. O le NEMA o se tasile o matanga luenga ale malo mai le se fulutolo o matanga luenga na molia ele work safe. Ona ele ile leilo la tau fesota ingai a inga matanga talau tele, ini whaalawelawe e ono tutupu I whanua ma ele na lato no foia. E tasi te si mali 5 miliona ta la le sala tupena tuina atu ele whaamasinonga I le matanga luenga. Peita ai ua le whaongaina ia molianga. E toa whaasfuru fitu tangata sa I le maunga I le taimina pa I le maunga mu. Ma o le toa te leo I latou, motu risi asi mai I le atu nuu. Na si itia I lunga le fua whatatau mō tongi o le NCEA I whanawa o ngai au kilani wa I katoma Northland I le tausanga taluai. Na whaatangaina tamaitia o ngā oia pito nuu, ina ia le sue nisi suenga, ai maua peani o latou tongi e whatatau ia latou tamawhainga I le a onga. Ona ua tele taimi e no whai whanau I le whale I le taimi na loka I nai le atunuu ona o le wha mai. O wha maunga a le whala putupotonga o whailonga tau aloa. Na whailoa mai ai o au kilani e pito sili ona le lei whai unga o suenga o le NCEA mai pito nuu I e tolu. O isi a aina wha maonia le pa umawalalo ai o maka o suenga le whanau I le tausanga taluai, pe a whaatusa lea I le luafe lua se fulu I le amatanga mai o le wha mai I te tono New Zealand. Peita I ane, ua si itia I le lua se fulu walu pasene le fua whaatatau mō whanau e wha manuia ina ma pasi suenga wha asikola sipi, pe a fua atu ai I le lua se fulu 5% sai ai I le luafe lua se fulu. E tatawana o atu I le vai aso fou ua wha mautu mai se finangalo o tangata Wellingtone. I so la tau finangalo wha alia e wha tatau I o ngā ele leo lo o tanu mai ai la pisi la foai. E silia mali se lau afe tone le mamawha o la pisi e la foai ai I le tausanga. E tolu ni vaenga o le a whiriwhiri ai le pūle ngā nuu. E ono whaatino ina ma wha o ngā aina I lea o ngā ele. Mua, e ono mawhai ona toi wha o ngā aina I la foai matanu mai ai la pisi. Lua se lau miliona tā la se vai ngā tupe ua whaanganga e le pūle ngā nuu. E fausia I nai se whale e susunui nai la pisi ma ave ai o se malo si anga whaafouina. O le vaenga muli, o le tapunia le o le nofuanga, ai sa ili se finangalo mai I pūle ngā nuu o Porirua Maloa Hat, la tau te aveina la pisi a le laumua. O loo talosangaina I le pūle ngā nuu au kilani se tasi piliona tā la, a wale fua whaatatau e fō I aisu inga o le tau, ma olo o iai le langolango a tangata au kilani I lea mata upu.
O le pālota na whaia i le kanta mo le fono, na maua ai le 58% o i lātou na langolangoina, whaatusa-tusa lea i le 36% o e na te tee. O le tupulanga la iti ma tangata Pasifika, o loo whaalia le maalosi o le lātou langolango i lea mata upu, ai lata i le whaafe tangata na pālota e tusa ai ma ripoti. O le aso loa se fulua mea i le tausanga nei, o loo wha moe moe e te talaina i se alalau papa i Manawatu, e feso o tae ai tu maa loe lua i lea pitonuu, ua lewa o na tolo po le aso e te talaina i lea ngaluenga. O le fausia ina o le alalau papa fau i Manaweka, lunga ane o le vai tafe rangitike, na mai ale ngaluenga i le amatanga o le tausanga nei. Peita aina whaali le le fia fia o tangata o ia pitonuu i le tuaina te talaina o le alalau papa mo fewa inga. E se fulutasi miliona tā la le tau au whai o le tupe na whaaluina i leanga luenga. E feso o tai ai le Kawhatau Valley ma Manaweka. E tusa ma le lua se furu kilomita mai le itu i saute o tai hape. Na tā ua i le pule nuu o Manawatu. O le ate le se suinga ma whaamama avenga. Mo le whela awa inga o loa ai mai se whemalanga inga ale au whai whaatoanga. Le aolo o mawhatia i le whaatupula i o whaafita au li tau tupe i le taimi nei. I whawhato New Zealand, e whai tau wafele numera o tangata mai le tele o i tūma pitono i Amerika na savalia ni solo te tee i le aso lua. E whaali ai lo lātou te tee atu i se pepa o whaamatalanga na liki mai tua i le toe ilo ina le o le tula fono o le whaatanga ina le o le abortion po o le whapauino mai tanga se i tulou. O pitono ue iai Atlanta, Chicago, Denver, Los Angeles, ma Seattle na whaatumulia i solo te tee. A wale puipuia mai ai o ai atatau a tina mata maitai. Na una ia maalosi e le whaalaputupotonga o tina mata maitai ia tangata Amerika. Ina ia awai whaatasi mai e langolango le solo te tee. Ma au mai ni whaailoilo e tusi ai whaupunga e whaapea. Bands of Our Bodies. Sa maitau ina foile toa tele o tangata e le langolango ina le atu la fono. Ma la taulau papa e ai ni whaupunga whaapea. Abortion is murder. Po o le whapau ina o le maitanga. O le whasi o ti tangata lea, ma tangata sawa ai a fo'i o lo o tutuli matatalo, i le vaenga tonu lea na whai ai solo te tee. Na whaalia i le taitai o le Senate i Amerika, o le vai o sofo o lo o fuafua e whai ai se pālota e wha mautu wina, ma toe wha manino ai le iloiloina o lea tu la fono. I taalonga, o le afiafi o le asofarai le nei, o le ata a alo ai le awa le blues, ma le rebels a ausitalia i Eden Park i Aukilani. O le a malolo ai le first five ale oropeleki o Bowden Barrett, ai suitulanga ai le alo Samoa Stephen Perofita i le numera se fulu. O le toe se fulu 5 minuta i se fulu i le po le asfarai le taimi New Zealand, le taalonga i le vau le Reds ma le Highlanders e whaia e Brisbane i Australia. O le afo le whai le afiafi o le astona i nei e taa alo ai le Moana Pasifika ma le Waratahs i le Mount Smart Stadium i Aukilani. O le afo le tolu i le awauli o le asosa, e taa alo ai le Hurricanes ma le au a le Fijian Drawers i Wellingtone. Talafouia mai le siufongo lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaftai, lau whafonga le tunu i tatu talafou te maulawa no whafonga i le iwa i le tae o nei te alawalu minute sifuru mo le tolu, ma alo le tau atai. O le nuu o Roma i tutono i Italia, o li potia mai. Ua matua fefe tangata e whiwa i le po, no le tele o pua ai vau. Wha maunga lei e Roma le teimine i la tele luas, furu afe pua ai vau i e ta aloa solo i au tafau fale o ainga. Ma la ua whai ai le saa, pe o le saa fona tato i saa mua ta alo le teimi vo i le po, saa ni toi whiwa inisi. La ua whai saa toi whiwa inisi pe a po, San toi fa sa valinta i fau le fia fima le po o neos fa ia po ai vau o le mafuanga. Tele la pisi fo io me ai e pai solo ma tonu o pusa la pisi i au tafo fale o ainga ma le tele o vaenga o le ule o Roma. Ia o le nana le ula lata tu ai po ai vau le mendo fo i tangata. Ia o matua ue mtau le la po ai vau tau fi ai. Ia o fefe i tangata e os fa ia po ai vau. Te luas furu wafe ia ia pua o lo ta aloa o mai i. Ia, lele, o le la tasta tau pese vai foe, tau tua si fonga le mua, ia vatu nei nisi o tātou whaasiri silanga. Tamai ta ia Christina si paia, ia, man whawhifia. Malo se fua.
O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaulaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Malo whaftai, nisi o tātou whaasea si langa, i le awa tele ma le whaalo aloe wala ua tua i le pa ia ma le mamalo le maftanga, whai fi au so whatasi Wellington polirua ma le Hart Valley, o le a whatanuina le tātou whanutanga i le asolua o le vai so fau le se fulu o me. I le se fulu le tai hao i le kalisia i whakasa Kenneth Creek i Polilua. Se lau se fulu tasi Castor Crescent i Polilua. Maolo ta tala pele avano i so sfafia ngainga i fia mafuta mai i le whanutanga ma le whaaloalo lava whaftai sa i ni e laulawa whono. O lo whaau pēna whaasa lau whaasi le silanga le nei. Fa mole mole sa mo ia si le fia na fa na nei se longo le ia fa mole tolo ia sa mo la fa fonga le nei va ngole so ai o le nei fa si le silanga po le fa sa le longa e mo le fa na la sela maseti o sua fa la ne o fa na fa le tolu Solomona moli mala au o lo fia mo se so ta inga mo to si te mi vave e tu sai ma se fa manu yanga o se tufanga foi le se whaamanianga mai le ainga o lo utou tama. Vala au le telefoni o le ofa lua tolu ono o tasi lua tasi. Ofa lua tolu ono o tasi lua tasi. Ia fesili mo penia mina whale tolu ma le whala o lava whaftai. Ia lo seine sunga penia mina whaftai lava. O ana nafi lea sa le whaiaile saunoanga mo mua whatau pou o le sui lea o le leipa i o se halo fo Samoa ia le maunga liria so sene sa whaia na nafi ia ma neia tele ia le whaitau tu fo le pepa i le tau nei sa mau se ava noa e so tai mai ai le fionga le whaipule ia e whainau talu atu fo le ia wai e wha moe moe ia pangale ia so tai mea na nafi fo isti tu wai o mana i por kalame fo ia si o matu a inga le aso nafi na o le aluai ai le winga la utala le te fai tau atu le pepa i le tau nei ia e whape mai e se fulu lua tau sanga o ngalue ia le monga i te tonu o le local po da mangele ia ma o tahuhu i le Auckland City Council ia o ia o se afa fine po se alo se fai fi au se fa fia ngainga ma o lona tua a tina o lona tina o se fomai o se nurse ia o leana malanga mai Samoa le matua o te maita i ne o le maunga. Ia sauloa o mai le au kilani. Le na so i fua mawhanau ai ia le maunga lidia so sene. Ia o le terminaila. Ia lewa vea masui o le parliament. O le whapena foi ia le tele o tātou walo mawhanau le i tono o le parliament e lewa o ese isi o atu isi. O le toa tele o i lato o matua malanga mai Samoa. E fo i le si tātou whaipule ta maita i o le whai ia salesa. E fo i le si ta maita i Samoa le fo i le parliament. Tu loa te wangalo ia ulo na suafana i te mana tua mai. Ia na malanga mai fo i Samoa na matua. E se le fina au o matua Samoa. So. Ia na o mai le vaitau, nisi o mai le vaitau, le fitus fulu, valus fulu. Ia o mai lo i nei ia o ngaita maiti ma vava ai i ngā luenga whainga tāna i mātua na whai, ia ma fina au ai loa. O le tele ia o whanau Samoa whapea, e vava ai leo langa whainga tāna o la mai mātua, ia o inana avea maua leuna, ia ma whaamalusia i la tō i whaile mea sili. Ia ai ole ale tu sielo uli mai whanau e va ai leo langa whainga tāna o la mai mātua, ai le ia ma se la tō mea o whai ei. Ia e ti ngāna vai atu e tolu ngā luenga kilingi e le tamā po le tina. Usu le vaveau. Ai moe le. Tu sei le aise e le o whaamalu si au mai le va ainga le va ai tono le ainga. E tau ma whai ia ma suinga.
ala ufiafia lava le mea laua ia whanonoa ia i tamiti whapena ia e so ia e a ia tala le stoina se a whale a onga tato a onga. O le lapta inga lea ma le Consumer New Zealand e se le maa nei o le uamnanga nei o le Consumer New Zealand so se taimi lava e te taua i se whaasale launga le uamnanga nei o le Consumer New Zealand ia maa nei e o le utango e whaitau. O lea la e mele fautuanga i le tau nei e whapenei. O le la alo tu tātou le aso sao tina. O le a tele tu ai ngā mea alo whais ese. A le alau a maile la tau la puta inga. A mo i la tau uma i o e whaatau mo meo gift card. Tele tele tu le farmers, o le warehouse, o le no liming. O a uma whale o loio te lau inatu. E la tu lo lea e whemai au e. E a ele watu se gift card le malu tina. Na tangolole pule la o le tupe tu te tonu pe se lau, lua se lau ta la, tonu se lau, lima suta la, lua suta la. Tu lole la tonu tonu le masini. Na sa lole mal card le na, ya tu ulo ya tina manu ya la sa tina. Tangolo tina le card, tu tonu na to tupe. Na ngalo e lole le tina na faonga. Ai manatua, ia ile aso e uma ile aonga le card. Ia po le expiry date o le card. Le mela tu e tu alu atu tina ina ua toi tau le card. E o mi atu le card il falo loa le na le amai le card. Ua le aise wha manuianga o toi ton. Ngau le lua se lau ta la pe, tolu se lau ta la pe, lua su ta la. A le o le fo. E uman wha ngā ne tina le card wha tainga la wha tala e pe o le farmers. La tu lo tina wha tau anga tanga alunga ia poni ana alunga fo i poni ana lava tu loa. Ia te toe leo leo le sui te tonu o le kāte le mon whao ngā pe tonu suta la pe val suta la pe fia. Ngalo e le tina toi whao ngā le kāte ma le toe la tu le whale o loa o expire le kāte o umalo na o ngā. O lea la lapta ia mai tātou umalava e ono o atu de se 10 miliona tā laltu pe ngau o tangata sini usila. Pe a whai e whai kāte ai le whao ngā ina pe pasi le aso sa te tauna whao ngā ina. O au se tālia wa uma na whaia la tūtū la whono ina ia mawhaia na tuu le aso expire ai cards ia pe a malefia. Tolu tausanga, a wha pe whatau le card nei, e te tauna tolu tausanga whato a uma le ao ngā le card. Australia le o kānata, e le ai se aso expire ila ko cards. A whailau card i kānata nei, e umale o langa nei e ia yalau tupe tono card. A o New Zealand e le isan tu la fono fa pena o iai. Le ala e pule a yala le company mal faloloa. I le aso ia fa pe ala va fata inga fa pe o la faloloa. Tong le fa ia o card lo sautina, tong lo la utu o tono expiry date fa pe. Ia tasil masina, pe sfulu masina sfulu rua. O la e fe wa itina o ngalo lana atola na card le ile tupe tono. Ala umale nga ngau lo le oe. A square mata la famela le fautuanga le Consumer New Zealand e sili atu lo tango e ave le tupe le cash ave le tupe atina nai lo le tau fai o le card e ngau oi e o tau mo mai se au tau le mo tatou ni tai ya na fa mana tu atu ta pena tatou i famela tuina la saltina fai tete e o volai yaso tamaiti kilisimasi fai tete ele whaongai no gift cards. Ina ia auane i ngau o isi o tātou, sili le ave o le cash po le tupe. O le eni, o isi o tātou e o lana bank le o le ANZ. Ia to tele o tau ia te utou tupe le whale tupe le Australia o le ANZ. Ia leu whai loa mai le ANZ, e ono se lau, e iwa se lau ono sfurvalu miliona tā lala na profiti le afa tausanga. A whatausanga a iwa se la uono sfurvalu miliona lana polofiti na maua. Tasi pasene wa si iti ai. Ia mai taimi whapene i tausanga tēnei. Te leo tupe whale tupea. Ai te whiu e te wisau tupe tonu te la tua pena tāla le interest sol. O le te leo tupe al vanga lea sol. Ia tupe umaia, ia tupe alu Australia. Wa whale tupe nei Australia. Lei fa fianga le tai ao, ya luas furu vanu meno te o te nel valu. Wa vai atu i sa mo vo ina i tala vo i si tatu tunu. Wa ta tala mai le fale tapu wa i o le Kalesia Worship Center. I nai songi o le mata o fi o le fale soni. Fafo matutonu. No whanongo longo la tala o ngā luenga. E lata i luas furu miliona tala.
Samoa le tau ngāluenga. O le tūlanga matanga o fie, o le tele o kompani e le whaonga e le Kalesia, o kompani Samoa. Ia o kompani la tau te whaia ia le Sima, o ese kompani la tau whaia le whaavai, ese kompani la tau whauina le whale, kompani la aliki. Ia ma le kompani Samoa le whaia le whaavai, ia ma le tele o tau tonga o tau tonu ma whafo le whale, o se whale matanga o fie la tau ia tuia. Ia whamalo fo i la tau lo tapua i le atua ia la tau le worship center, ma na ia lau tau ngāluenga o tau tonu. O vai foi fale sa foi America le screen te le no stage fa pe na foi la matanga o fi our capacity po le te le la to no foi to no fale le lu afe tangata ia la na fa ilo me le talo ngaluenga pe a le fonga to no fonga fale le fale matanga o fi ia tasi ia fale au sa mo mata mai mo to no le fo mo sa mo no inga te loa foi ni por kala me tele al malo sa mo e o tu le to tele le fa on ice screen te lo foi ya tar sanga ia ile Kalesia foi la to fa ngai malo le wona wa o te loa to tele foi isu yo le Kalesia le fafu o la sa la foi la to ma po se le ni so son il fingo ngalo ngai sa mo o se tala fie la o leo le atatala mai tua o yo sa mo no o le la o le tele e Kalesia ma sa no fai sa mo fono e o fai la to fono sa mo e a matane ya ukuso setema ia watu e oktopa novemba ia o sa uni foi so foi ponga fai sa mo fai ngol tau sanga ia sa o ni matai o se as fa nau ia manisi fa mo ngaleli family reunion ia leo ma fai ona fai pe atatala mai tua o yo le tatu tunu fa fianga le tai a fatonu le valu a fatonu ale valu manuia nga wenga ma o nga le ya so si fongo le mo so nga fiu e o uso se pese ma na ya le ya so le tu e fa nga wenga se pese au alofa e tu sia i upu ia ngawa ia la ngona se wa pele i loto mama natu au ni alofa anga i ai ngamawo ai ai mafutanga o balai o mao usu se pese malie usu se pese manaya pese patu pulamona pese patu fia fia pese pamalu ai la ngona se pese pa malosi au e tu sia ini upu pa ala e au e fai ma life of all e fa malosi ai e mu fa vai tino male ma fa a we mu ma fa tia manatu le tau lau usu se pese malie usu se pese manaya pese patu pulamona pese patu fia fia pese pamalu ai la mona mai le pese mai jam mai le veke seki mai o fika fa ai va mai e musika kama matu e wai au le so nga fai si mo li ma party po e wai va au so ai na mona fia e vai ai o vai ma e isi mai sau ai o se pusu mai le pese mai jam mai le veke seki mai o fika fa ai va mai e musika kama matu e wai au le so nga fai si mo li ma party po e wai va au so se pese malie usu se pese
patu hulangona ese patu fia fia ese pamalu ai langona usu se malie usu se manaya ese patu hulangona ese patu fia fia ese pamalu ai langona. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Si fonga suga vani en tolo mo pese na tupulanga ana yo e fasa vili atu le tu sifo ye mo tuala le tu sa mo ye le pata manu mai le tu sa o sifo le anga ye tu manu lu so voi e fa men lap ta inga velada me Putin o le malo Lucia o to malo i sifo fa ai te lo to avino me tau ya Ukraine o ye pia sa wanga ma pule sa wa ale tangata velada me Putin i sia tunu o Ukraine o lo tato mita wina la voltele o telefo ye fiafi
Ia va ila foi male lofa ina ita mama tua tina matua na ifanau. Ia on te whaftai ale ile atua le file mua ni usila o lo tato iai. Ia Samoa, maisinu o lalang, Australia. Talo fai. Tene le po isa Samoa no for Ukraine. Afa o iai. O mamau te le me walo le tangata Samoa. Ia afa pe o isa Samoa no for ia talo sia o saonga le mu. O ia wapele tani ia ia tele Samoa la ia. O le fa mawina mai i le atu Europa i fa maunga o le so. Si i tia i lunga le numela o i la toa matona mau o le mamafa pauna ma le tino la poa. Fa maunga le WHO. E o tele tau mafa nga oa lo lolo tau mafa sua malile ni vai tau. Ia o lo o iai le sao le ile i tino o tangata. O le pōne na whai le sao ninga ma le tua istasi o le na utala noa tu le vason te nei il whanau noa ngai le. O le teine lea e tolu sifuru tolu o na tausanga. Ua te e mono na toa lua ma le nu o Sri Lanka. O lala na no fualta maa loa i Sri Lanka. E sau si teine ni usi la o ngai e tolu sifuru tolu tausanga. Ia o lo o suela na whailonga le PhD la na whailonga. Lala sa alu asi long a inga i Sri Lanka. Ai maua i le tamalo i o lai o ia mawhao o le maliu si teine. Ia o le teine nei ia e pe o lo whailana sa ai linga i mea taunga ngana o le whaila e lo mi ai fie tele le teine ngara Samoa. Ia mai se o so e su enga wha Samoa. Ai o le na whaila sa ringa na poe ma le tua whapitoi o ia i le universite. O isi ia vaenga o le soifuanga o leo ai e pe o na masanin tano o marasonga sua. Tu sapo se tala wha ula se isi e whai e whatatau i le soifua o le istangata. E matua i avea le tala na o se tala moni. Ile vai wha leo, le matanga luengo leo. Ia wha pēnā fo ila le vai e tātou tangata soifua. O ai e whai se tala wha ula. Wha pēo te maua lo tangata na saulo mo le upu mamawhai tua po le wha o le maliu. Ia avea le tala na o se tala moni a oe. O le vana lama i le se fine. Whai ana tala. E peta iane. Pe ile iano ia leo ma lo Sri Lanka. Au fa pe fa mala tele lana te ilo le lama leo ia walua ia le alme mfai o maliu sitene. Mo ngali ifo tatou fa fo mai ia fa itete me fa pea. O lo o fa nga solo nei se fuanga le minister so fu maloloina Andrew Lito a mai se lo matanga luenga se tau fo ia fa fita u le na fa tali o tanga te la tu tonga. Ele umi o le lisi whaatalitali o lo iai ma le tolo so o me leo tau tonga ma le vai ngofo mai. A whamaile iuni a fo mai senior doctors a New Zealand. O le whawhita uri tele o le whawhita uri tele a po le vaenga tele o lo ma fua le whawhita uri nei. O le iti o tangata whainga luenga. Ioe. Ia ma le tua la au fo mai Australia le tongi se lau afe. A le tongi le ni usila e valu sifuru afe pe filtu sifuru afe. E si le tu mani Australia wale na tamai. Ia, o le mela na le ua tau mawhai e le minister so i fua maloloina. Ia o e whafonga mai fo i o lo whengai o e malu i tau leo le umi le whatatali, le lisi whatatali tauta o tonga po le vaingol fo mai. O le mafua angare na e le mole mau le iuni, uti pe la iti tangata whainga luenga. Na o whai tau fo le vaso nei le tala i whatatau i ngā luenga leo le kāmuta. E lua se lau wafe tangata kāmuta le mo mie ni usila o na le tele o polo keti ale malo o lo tau whai whauwhale. O tupu tangata o mai ni usila a uala iti whale. Pēno whai atu. O les fo i whawhi tauri na leu whengai mele vanga o tūrisi ni usila. Ua fia ua mai tūrisi. Al mea o tupu. O tele na ave le malo tangata no fo i hotels ma motels. A uale ai ni me no fo tūrisi pe au mai. O le mori maula le vanga o whawina whale. E lua se la ua whene tangata whainga luenga mo mia le vanga le whawina whale. Al mea o tupu. O iei le tele tonunga, o le tō tele o la tau ia la malanga fo i fafu. Ai mai se Australia le na tamai, e le lei atu tongi. O la winga a le lei atu tongi, e o tangata. Mai maulo le tō mai na te ngā ina e a o makoleni, ai o malatou, ia maua inga luenga le lei Australia. O la winga o le mea lava le tupu, a le lei atu tongi e tūla i tangata mau. O wawa ia tu i wha mau maunga i le vai aso nei i la tō e malanga i Australia, so le.
matua i full booking, matua tu tumu wa alele o atu ni usila Australia, au kilani sini, au kilani Melbourne, kala istete i Australia, ma isi vaenga o ni usila o imalanga tu usao i Australia. Matua tu tumu wa alele. No winga afia malanga Australia, sili va vesu e o so wa noa. O le au te vai ato le aso luas fulu lua o me na to atau maua ini ava noa. E fuala o nei le aso lima o me. Tele leo tangata o le vani fia malanga. Ia mele le isa mo pe amalanga Australia o tu o ila tu ainga. Ai amalanga isi tangata Australia e o su ene hotel sen no fuai. Ia o tatou a oa ia e o alfana ule Australia. Ia mo i ainga o lo o faa muli mai. E iai le a foi. Pono ka lambe le ai o Wellington le a mata i le aso le nei. So vai o tai au. A mata tai au o le sonu fruiva. Ia o ila ni au fuanga bo se lu anniversary, bo se as whanau. Ia le taule festival, le taule catering to all tastes. Nano winga. O le whamoe moe. Ia e pea ma le se lau no fuanga o le a whai le whamoe moe le tala tai au. Tele ia mo meo o tau mafa, o vai inu, ma whawhiawhianga e se so o se tuli mani o Wellington. Ia o le, pero wha moe mua le o whatautaia i lalo moli lanu moli. Ia o le tom whaia e whatau sina atu tangata i tono le lau mua. Ia ma ofo atu, ia o nanga e se i le atunu. Si tau whaolaola i pisinisi, ia ma mawal whiawhia o tangata. Fua la se lua ta whaonga malom tua i le wha ungo le vai aso i la sautina. Ia le amata tai au le whamoe moe le Wellington. Ia te lua sava le vali. E masi la le le tau, langi le tau. Ia lu u lima solo le tai le tau langa o atu i le oa. Whale ainga o atu. Ia asi vo i le ma fia i fo i maritina. Ia le ngata le maua le vanoe te lua na o lua tu uta mei te le whale. Maua lua mafutanga. Maua savali, maua exercise. Ia maua vo le vanoe mata ai le te leo vaenga o Wellington. A mata tai au e o le aso luas furu iwa o le masina na i o me. Ia umalolua iwa o me. Tato sa undi atu loa e whaamanatu. Ia le ono se furu tausanga o le malo tuto tasi o Samoa. Tele rei whaamoe ngale lei. Ia, lele, o le atasta tau pe se whaamalo atu le atunu ule uto e furu male whaaminute. O na tale o le va, tale o le iwa. Fatalo fa tuel tato por kala me tato pa anga ye fatalo fa mal Facebook mal YouTube. Ma se foi dai tamam tira ma tu la ma futa mai tono ma ta malawa. Sta Maria le ma futa mai ya lo futele tu mo le tira. So il faut me le tayo.
Whaataua nei Samoa o na ungangana e loa o e ile lanolangi ma le nei vasa lea mafata fata fa'aloano o autu fa'akerisiano fa'avai le atua o le manuia mo itau Io e whātāua lau ngana mai sunga ia vili le dua ieru ngā tango fia fo i whātunga na whātāua ele tātou ngana. Ona nafi fo i sa wha mā vai ai le isi whai pule o le National Simon Bridges. Wo umano le taimi le pālemene. E se furu whātau sanga na ia le pālemene. Io lau ngā tupulanga le talevau le Jacinda ia ma Simon Bridges. Io la tau ia na amata mai o tai luas furu. Ia, luas mo tupu tōtu tau sanga na mātua. Ia le ua ruese mai mal pālemene. Le la toi whai ngā pālota i tāuranga. No wawa ai le news an nafi le fiafi. O nofu amo mawhau i le ali ya e mai o vaenga ia sa tanu i lalo. E le to ina matua po wa iwa fitu tau sanga le to ina no sauna le tai awa o whiwa su ele news na lai lungo o penga o news ani usila si o tango e whai tau le lei ia te ua ise me se pe au whamtalai natu. Ale ala lau whamtalai natu e tu sama le news an nafi. O le to ina lea Maori sa tau le tau alona lua langi la lona alfa amalu New Zealand Britania. Ia, fo i bailane le to ina i New Zealand. Ua fiura malo e avele ave no e whae e ai le night pe le seo le to ina le emusu. O le tūlanga ua mafu ai, whime le to ina, o le leanga i o le whainga e la tau o la tau fita Maori le to e fo i mai o sao mai le taua pe uola le taua o le leanga i o le whainga i la tau e le malo New Zealand. O le isi la mau le wha mau ni e le mau le to ina. A watu o whale i o le RSA, te le i o whale le RSA New Zealand, le fo i poli lua le whale le i lumatu al mata ofisa, le RSA, i po le Return Saudi Association. A watu na i fita Maori e le RSA i o e vai, e whaasa, e tutuli whafo. Wa ila whailonga lanu tele o tangata papai e yaso i nei tangata Maori. O wha pesole, te afu, fita Maori na o le taua, o le fale la e o i eila tau fo i ma le taua. E whaasa e ne fita ia. Fa meide mau le to ina e tolu afe mau na tupu na i o na uso. E ta o le to ina i a Maori o na uso. Na la tau toi fo i mai. Ele le whainga e la tau. Ele aini a la tau penisione mani wha manuianga ina o toi fo i mai sa tau i taua. Le anga i o le whainga o la tau. Wha pia soli. Ia ua ala ngā te tau ai le taimine nei le leipa. Ma le whainga malo i le nei taimi. Ona sui le whainga e vai i tangata Maori. Pe a fua isi mau i au mai e nei tangata Maori. Ia lono ingo sao le nei ala. Pau ala lo ta mawhau fui lea. Ia aua ne i ta oto ai Maori le iei le taimine nei. I manuia le sa saa i ele malo. A ia ola finau e pe o isi Maori e tau sanga o mawai. Sa finau ma. Finau. Ia ona o le umatua tatou wa ai le taimine le wha manuia ina o Maori so se awala. Ia i tau mawhainga le malo le iei le taimine nei. Wa tau tia. Tūlanga tau wa onga soifua malo loina. Ese ale whainga o Maori le ufai. Ia, ufai le lei. Awa so ia. Ia, tasi le amore mau. Le ti ola a musul to ina le alwe whae ela na Sir. Ia, o lau wa ia tulta malo lea. O le tina lea ua kavana ni usila por kovana o le Maori. Ia ina le tantonunga o le mafuanga na wa io e le to ina isili lolo uwalu e tali e le whailonga. O no le uwa e tua iei le swinga. O le ua o Maori lungo le kovana o ele patia Maori o iei Maori to tonu i palemene ni usila ua vai atu au leo tangata Maori ma ua mana ia i le nei taimi a oaso ia e le ia mana ia whawhitai ala le fufuanga le mano le iei le taimi nei e ui e idi so tātou e le langolongo ina o no seisi foi tu o seisi tu wa ta tau ai o le taimi e tau na whaatino e le vaanga lea le va tele na pule le ini tangata palangi le tangata Maori e ala tal pese nei
Ia ona sauni mai leo tatu telefon le la ta le iwa ia ma lo tau tua ile tino so se vai ngo ai. Dai fa fianga le tai au si fonga le sunga ya Cornelio seu manutafa mai le fianga o fale alu po isa vai ia mo le pesele na ia o Yesu na o ia tami nei le utale iva tala mai sa mo telefon mai al fa fonga o te toi whaatala whātul tātua tunu i lau whaafonga anga ai alo maia
o se whaopopongo telefou mai Samoa tautua a le seu fonga le mua. O le whaatula i ese o le sui o le vaimonga numero mua, le whionga sula mānei tui vasa tau ili, mai le fontanga le parlemene le aso ana nafi. O se lafon whaatuina le teitai o le atunuu, le whionga le tamaitai parlemia, fia mena o mi mata afa. E na wai le whionga le sui whaipule te tonu le parlemene, e na wasi isi le tai whilafo la fo inga, ma le whionga le minista o whaatu anga mwhainga whaiva, la aulio le malia tōpala te Val Forse Schmidt, le ala le pule Rimoni Ayafi, ma le whionga le whongwhitalai o le maota. O le mata aupule neina a mata o na si ai le tai le whontanga le parlemene, e na ua wholasia le whionga le whongwhitalai le tāno sanga tusia, a sui whaipule to o lua le vayang whaupu whai a le HRPP, le whionga tu le epa lupe so li aisa i lele malia le ngoi, ma le whionga le ala le pule Rimoni Ayafi, e le mata upolo whaasanga ia i la uanatangi ai, le whionga le sui pāne mia, le whionga tuala Iosefo Bonifacio, e lona talitonunga ua solia e ia sui whaipule le maota, tu langa alo ia maa mionga tāua loa le pāne mene. Na tula i le whionga le whailau tuse le tua ngai mai a wha ai loa, o tūlanga māsani tāua loa le pāne mene, e na o le whionga le whongwhitalai ma whai o nei a wha ai loa tūlanga wha pēmon wha ai unga, ai peitai wa mua i wha sila ma wha alawi loa le social media, le whionga le minista o wha tu anga mwhai ngā whaiva, la aulio le malia tōpola te Val Forse Schmidt, i le pō lea solua, a o lupa na i le whontanga le tae o lea solulu. Peitai o te lia le whionga le whongwhitalai o le maota le tāna sanga le sui pāne mia, ma o tō fia se komiti e tō iwa, la tō te sue ina le mata opo ala le tangi e sui pāne mia, e whaasanga ia sui whaipule e tō lua, ma ia tō e ripoti ane le anso se fulma le fitu le maasina le nei o me, mo se whaai unga ale whongwhitalai. O le komiti wa tō fia i le whionga le minsta ia wālasi lua pito whanua tō ngā manga tā fito sele, ma sui o le komiti le whionga lau tāwhi fio se lafi Purcell, tōu ana si i leota, whai malo toa Kika Stowers, ma ngele se kati fioi, ale vena ale, se wa muli fasi toma, ma sina lupe ma kesi ma sina lupe, ma le whionga anga seata vale lio tanu vasa peto. Whaalawi lo foe le whionga le whongwhitalai le aso ana nafi, e na o le aso fono le aso ana nafi, e whaatu lai e sei le whionga le sui whaipule le vai monga numero mua, e toi whaud fale, i le whontanga whaawau i le so. Wa matai tuina nei e le matanga luenga le sui fua malo loina, i le maota ngase i tua sivi le pepe a sitina wa tu ese, ai o lo a fia le tina le koviti. O lo ta fia pea le pepe a le tina le maota ngase, e na ia tulimata ia e siaki whafo mai, ma ia mauti noa o lo saunga le mu. Mai le maota ngase lava i tua sivi, e tua tasi se alo e ono tau sanga le matua, o lo ta fia e foi wa a fia le koviti, ma leisi toa wha o lo tau fia fantasiai. O le talalata mai o wha maumong o le COVID-19 fulmaliva, mai le matanga luenga o le soifua mano noina, mo le 5 aso o tua nai, e mai le aso tua nai o mai e le aso tofi le aso ana nafi. O wha maumonga e ono se lau se fulma le valu i lantou fau pe sia le siamo le COVID-19. O le ono se lau se fulma le 5 e mai le mamalu lau telo le atunuu, to o tolu na whaimalanga mai fafo. E toa tasi se maliu na wha mawina te tono le 5 aso, wa wha au popo i le lua se fulu tangata maa le liu le COVID-19, o se tina matua iwa se futasi tau sanga lo soifua, sa i eio na ngase tu mau na le mawhai eio na whai ona tui pui, ai wa afia isi amor COVID-19. Ma wa si tia le foi numera tangata sa mo wa afia COVID-19 talu mai le aso se fulu malfitu o mati, e le se fulu wafe se lau tolu se fulu malfaa, ai wa fitu se fulu tolu wafe tolu se lau se fulu maltolu, ia testu wa maea o na whao ngai nei le atunu. Wa whaalawi lo manino le whionga le minista o mtanga ruenga le soifua malo loina, le whionga wālasi lua pito whanua to ngā manga tā fito sele, e le i whaamutaina le konkarate a le ofisa sili o mtanga ruenga le soifua malo loina, le tō wha le ausa Dr. Take Naseri, o loo ave o na livi mai o ia lava na sainia le pepa, e ave o na livi o na loo tele o tutoe. Sau no foi le whionga le minista, o suenga foi na whaia le pisa si na afuai o na se le hard drive o na computer,
Sau no manino le fionga le minista, o ni whainga masani ia le malo e te tau wai o na whaia su e ngai a lātou lava mea tō tino, pe a whai e manao mia. O le aso luas fulma le lua le masina le neia mai a ilkon karate le ofisa silio le soi fua malo loina, le fionga leusa, ma o whainga masani, e toi whaasala lau lava le ava noa. O tātou tala fawia mai sa mo manuia le ne yaso, whaasoi foia. Talo falava o le whaupoponga o talafou mai le sifofongo le laumua mo le nei aso tofi aso limo me lua afe lua lua. Ua whale au ngā ina se molianga na tuua ia ai le matanga luenga e tali atu I whaalawelawe whaafuasei le National Emergency Management Agency. Ina ua ia solia ni tuutuunga o le saunga le mu ma le soifua malolo ina. Ai lumana ai ai tupu mai le whaalawelawe I le maunga mu lea I whakaari I White Island. E to o luas furulua tangata na maliliu, ona o muma manu anga tunga ina wapale maunga mu I le masina o te se malua fesfuluiva. O le NEMA o se tasi leo matanga luenga ale malo mai le se fulutolo o matanga luenga na molia ele work safe. Ona ele ili leilo la tau fesota inga I inga matanga talau tele, ini whaalawelawe e ono tutupu I whanua ma ele na lato no foia. E tasi te si mali 5 miliona tā la le sala tupe na tuina atu ele whaamasinonga I le matanga luenga. Peita ai ua le whaonga ina ia molianga. E toa whaasfuru fitu tangata sa I le maunga I le taimina pā I le maunga mu. Ma o le toa te leo I lātou, motu risi asi mai I le atu nuu. Na siitia I lunga le fua whatatau mō tongi o le NCEA I whanawa o ngai au kilani wa I Katoma Northland I le tausanga taluai. Na whaatangaina tamaitia o ngā oia pito nuu, ina ia le sue nisi suenga, ai maua peani o lātou tongi e whatatau ia lātou tamawhainga I le a onga. Ona ua tele taimi e nonofo ai whanau I le whale I le taimi na loka ina I le atunuu ona o le whaamai. O whaamaumaunga a le whalaputupotonga o whailonga tau aloa, na whaailoa mai ai o au kilani e pito sili ona le lei whai unga o suenga o le NCEA mai pito nuu I e tolu. O isi a aina whaamaonia le pa umawalalo ai o maka o suenga le whanau I le tausanga taluai, pe a whaatusa lea I le luafe lua se fulu I le amatanga mai o le whaamai I totono New Zealand. Peita I ane, ua si itia I le lua se fulu walu pasene le fua whaatatau mō whanau e whaamanuia ina ma pasi suenga whaasikola sipi, pe a fua atu ai I le lua se fulu 5% sai ai I le luafe lua se fulu. E tatau ona o atu I le vai aso fou ua whaamautu mai se finangalo o tangata Wellingtone, I so la tau finangalo whaalia e whaatatau I o ngā ele leo lo tanu mai ai la pisi la foai, e silia mali se lau afe tone le mamafa o la pisi e la foai ai I le tausanga. E tolu ni vaenga o le a whiriwhiri ai le pūlenga nuu, e ono whaatino ina ma whaonga ai nai lea o ngā ele. Mua, e ono mawhai ona toi whaonga ai nai la foai matanu mai ai la pisi. Lua se lau miliona tā la se vaenga tupe ua whaanganga e le pūlenga nuu. E fausia I nai se whale e susunui nai la pisi ma ave ai o se malo si anga whaafouina. O le vaenga muli, o le tapunia le o le nofuanga, ai sa ili se finangalo mai I pūlenga nuu a Porirua Malawa Hat, la tau te aveina la pisi a le laumua. O loo talosangaina e le pūlenga nuu au kilani se tasi biliona tā la, a wale fua whaatatau e fō I ai suinga o le tau, ma o loo I ai le langolango a tangata au kilani I lea mata upu. O le pālota na whaia I le kanta mo le fono, na maua ai le whaasfulu 8% o I lato na langolangoina. Whaatusa lea I le 31% o e na te tee. O le tupulanga la iti ma tangata Pasifika, o loo whaalia le maalosi o le lato langolango I lea mata upu, ai lata I le whaafe tangata na pālota e tusai Marie Poti. O le aso loa se fulua mea I le tausanga nei, o loo whaamoe e te talai nai se alalau papa I Manawatu, e feso o tae ai tu maa lo e lua I lea pitonuu, ua lewa o na tolo po le aso e te talai nai lea ngaluenga. O le fausia ina o le alalau papa fau I Manaweka, lunga ane o le vai tafe rangi tike, na mai ale ngaluenga I le amatanga o le tausanga nei,
Peita aina whaali le fia o tangata o ia pitonuu i le tuaina tatalaina o le alalau papa mō whewa inga. E se 10 miliona tā la le tau au whai o le tupena whaaluina i le anga luenga. E feso o tai ai le Kawhatau Valley ma Manaweka. E tusa ma le 20 kilomita mai le itu i saute o tai hape. Na tā ua i le pule nuu o Manawatu. O le ate le se suinga ma whaamama avenga. Mo le whela awa inga o loa ai mai se whemalanga inga ale au whai whaatoanga. Le aolo o mawhatia i le whaatupula i o whaafita au li tau tupe i le taimi nei. I whawhato New Zealand, e whai tau wafe le numera o tangata mai le tele o i tū ma pitonu i Amerika na savalia ni solo te i le asolua. E whaali ai lo lātou te atu i se pepa o whaamatalanga na liki mai tua i le toe ilo ina le o le tula fono o le whaatanga ina le o le abortion po o le whapauino mai tanga se i tulou. O pitonu ue ai Atlanta, Chicago, Denver, Los Angeles, ma Seattle na whaatumulia i solo te a wale puipuia mai ai o ai atatau a tina matamaitai. Na una ia maalosi e le whaalaputupotonga o tina matamaitai ia tangata Amerika. Ina ia awai whaatasi mai e langolango le solo te ma au mai ni whaailoilo e tūsi ai whaupunga e whaapea. Bands of Our Bodies. Sa mai tau ina foile toa tele o tangata e le langolango ina le atu la fono. Ma la taulau papa e ai ni whaupunga whaapea. Abortion is murder. Po o le whapau ina o le maitanga. O le whasio ti tangata lea, ma tangata sawa aia fo'i o lo o tutuli matatalo, i le vaenga tonu lea na whai ai solo te. Na whaalia e le taitai o le Senate Amerika, o le vai o sofo o lo o fuafua e whai ai se pālota e wha mautu wina, ma toe wha manino ai le iloiloina o lea tu la fono. I taalonga, o le afiafi o le asofarai le nei, o le ata a alo ai le au le blues, ma le rebels a ausitalia i Eden Park i Aukilani. O le a malolo ai le first 5 ale oropeleki o Bowden Barrett, ai suitulanga ai le alo Samoa Stephen Perofita i le numera 10. O le toe 15 minuta i le 10 i le polas farai le taimi New Zealand, le taalonga i le vau le Reds ma le Highlanders e whaia e Brisbane i Australia. O le afo le whai le afiafi o le astona i nei e taa alo ai le Moana Pasifika ma le Waratahs i le Mount Smart Stadium i Aukilani. O le afo le tolu i le awauli o le asosa, e taa alo ai le Hurricanes ma le au a le Fijian Drawers i Wellingtone. Talafouia mai le siufongo lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
Inga le fianga fale lupo ya mele sunga kone nio semu tafa. Taimi le usfuru iwa minute wa te le iwa. Ma lona whaftai ya una iwa manatu lava mele soifua ma lolo ina e. Whaino atu pe le atunu wa ilava seisi ya ngasa ngasa i le COVID. Ya li poti soifua ma lolo ina manofo le fale mo le fitu aso. Ya e o lo o matawina lava le tele pe o ila tolo maua le whama ina le taimi. Ya ma le tele o soifua o lo afia le whama. Soifua fo le ufano le whama i talo whai. Ya, tūlanga nana o tatou i le taimi pui pui e pe tatou mai le. Tūlanga o i le whama. O lo te vai atu le tala lea na utala no atu ai, po le vai aso tio na tua. E iei le ofu soka o le tangata, ta ua leo le atu no Argentina, le tangata lea ia suafo ia Diego Maradona. O le ipo lalangi e le tausanga e te siva valus fulu ono. Le talonga le soka, le tali malo e le nulo o Mexico. Ia, na ta aloi la Engelani ma le au Argentina i le quarter final. Ia, e matautia fo i talaanga o le ta alonga au na malo i Argentina le ta alonga le. Tanu ai la le kiki le tangata le o Maradona. Le na ta una na score le taimi na o le hand of God. Ia po le ao le tua. Ia, o maliu la le li le, pero tau sanga le tene, po na tua na maliu e le whavau Argentina le maliu la tau tamasoka tau ta ua le. O lona Chelsea la po lona ofu le ta alonga nam Argentina, ma Engelani, numela se fulu, le la na whaatau e le whaatau tu i le na whaatau le vai yaso le nei po le vasfo le tene. O le tau o le ofu le na, e se fulu tolu tesi ma le fitu ono miliona tala New Zealand. A e watu se fale voile whaatau i olo o manu whaonga second hand shop. A e watu o tau si ofu whapea. Nano la tua e tintilo i tele mana au ye. Ia e talu ai ona o le tangata na ofu ina le ofu. Ia ma le tala whaso le pito o le talonga le soka. Lea la ua mafu ai ona tango taha whapea le jersey lea. Ia e matautia. Ia na au lava la Argentina le final. Ia le sata aloi mo le ule West Germany. Ia po si amani sifo. Manu malo lo Argentina i le ipu le lololangi. Ia walana whatu te tala ona o loa taunga tāle nei a tangata ta alo lololangi e toi whatau atu. I ni tupe te tele. Se fulu tolu tesi malefitu ono miliona ta ala tau le ofu. Na ofu e tama lea o Maradona.
Ia, e pei o le no vai atu le niusa nafi o le ua to e wha ui tua e le whonwhetalai ala na. Si ana mta upu fo le sa tau noa nafi o le ave o le tapu i tangata ia sa i sono te e awhia i ma Winston Peters e le mawhaina toi o atu i to tono loto ale pale mene ma le pale mene mo lua tau sang. E pe wha fōringa mai o lau toi wha ui tua. Pe ele leina fautua ina e tangata e malama le tūla whono ia le whongwhita lai. Ia, oa le no vai atua nafi pentata noa i fo. O la usa ili e Winston Peters i le tūla whono po le ale au wala tali atu ai i le whaasa ina o ia. Ia, a le alai fōringa mai o toi whaui i tua. O le mata watu nei ta alonga le whaunga le vai aso. Ia, e umara u whamatala tu le mwhailo atu le taimi. Ia o ta alonga i oidei le ua soso mai numar tato risi le sa o titilo tu ei. Ta alonga la i o le a yeil whaunga le vai aso le pōna nei o le ta alo le Raptors ma le Broncos. O le taimi le ta alonga le toi sifuru minute le se furu. Raiders ma le Bulldogs o le asfreli le valu le pō. Panthers ma le Eels toi 5 minute le sifuru le pō le asfreli. Se Eagles ma le Tigers 5 le fefele stonai. Roosters ma le Titans ia o le afa le fitu i le fefele stonai. Cowboys ma le Knights ia afa le iwa le pō le stonai. Dragons ma le Storm 5 le fefele sa. Ia ma le Sharks ma le Warriors i le ono le fefele sa. Ia mo tātou ia fiafia tā longa le Warriors, ia whatua tā alo le Warriors i le fiafia le sa i le ono le fiafi, pia umana sautina i le la tātou walo atu ne iai. O le abewhai o le tā longa le liki, ia o lo mua le Panthers, lua le Storm, Cowboys, Sharks, Eels, Raptors, Roosters, Sea Eagles, ia top 8 le na, ia maau i e varupito i lalo. Broncos, Dragons, Warriors, Titans, Tigers, Raiders, Bulldogs, ia male Knights. Ia, alwa vai atu nai nei tā longa o le whaingo le vai aso, lena watu ne ana i tātou telefou, ia tā longa for le Superlakapi. Ia leo toi fo i mai New Zealand. Toi fo i mai New Zealand, ia tā longa New Zealand tali malo ai. Ia lela malanga mai au Australia. Lela foi la tau no mai fiti le au le Fijian Drew au te lo foi la te le lau fiti nei tangata fiti tono le Wellington ne. O le ao le malai tapo ia si ala tau au. Whawhiwhianga le tai au. 25 minute au te nei le iwa. E le whamoe moe o le se fulu tasi le tai au nei o le porokalame lea le mtanga luengo leo leo. Le lao o malisunga ia sua po le fitaringa whamau lalo pe telo sangato. Whatau teia le tātou porokalame le nā. Ia o ala wani fisili o e fia malamalama ai ma e fia iloa. Ia tā pena nei sau fisili le tonu wanu lima lua o whatasi. Ia pea o le teimuru tātou porokalame na. Lilinga o le nuu o sa fotu la fai. No
salele asu efu e ole tai o e lava e te tau tai ai e te le sona ngau ia ai tu alava lau to fa alu pena o e ole tama e matua se fa anatama e te le solo muli ai lava
Mamalu malefa lefa o sale apanga Faapea ko ile itu wala Opa iana o matatufu Eleva e alefala o otomai le amatanga Salona ua eiloa o te CEO e io ulima fa pele pele ina Afio mai le uso ali malala ima ota Mamalu mai le fa o sale apanga Fa apea fo ile tu wala opa iana matatufu eleva e alefala o otomai le amatanga Afio mai le uso ali imalala imaota Mamalu mai le fa o sale apanga Fa apea fo ile tu wala opa iana o matatu Ya vivinga o le afionga o matatufu ya le pata ya malipesele na pio le fafonga mai ai o lo o tuputele pea tama whana o Samoa e fatua ya pese mausu o le mana ia o la tau leo o la te ia whamanatu ina yalu pese o le tunu pea sauni e fatu se pese vivinga o la tunu ia fesiri pe le au matua o lo to fionga mai wharu penga sa o le tunu o wa o le pese e usulo umanipu e whengu tanto e sui. Sili ai lau matua. E o whenau lai ti fōre ni usila. Alo whanau Samoa le pese. Ia sili pe lau matua po na iu tua ai le whaleonga o tato up Samoa. E ma nei e le whalongolongo le tautal fōre e nei telo tato pese tuai e. To e usu e tama whanau o le tato o tunu. O loo tau mawhaile o ila tau e il tu la fono e tau mawhai e se ai ata o le whaasala launga fo ileo leo sfa inga le li ile na whai kala i estete e whameme nato lau whai tō wha ata ma mai mtau whai pene e le ise malosi o ia ila tau e social media companies po ila tau i o kompania i o nanga i social media e mawhai e no lato ave sea ia ata nei o lo whaasala lau solo i leo sfa inga na o te mana tua na lafo mai le tangata ia u le ata lea. Ia le ata tonu a lea sai le kema le na pipi i le ofo le i lea sa hala whaielo swa inga. Ki lia u mamea u mai lea ia ma se mea fo ilele. Na whaala ve le mata atu i le whainga le tangata lea. Ia ai sauro mani whasa launga leo o ai o iei ata ia tape. Nau tango atu al taimina tape e se mana o telefoni. Wa wal e tangata na la forma ia wa lafo solo tangata ilea tangata male tangata ale fai tau tu nei o lea lava tau mo fai tape e le ia ruesea ia o le manatu la e le ise ma losi o iai i la tolo i kompani nei fasa lawina ta e mawhai na la tau ave e seina e mtau tia fo ia tau tia fo ia whainga tangata lo fasa lawina nei mea o loo solo le leili tau i Wellington nei se pori lua ia awanga i o tatou le whamina tuina le sautina talo whai atina manu ia lo tau as pai wai tau fwin pai tau te unga le sa ia e talo le se fulu i o na sui le o tatou porkalame ia lo iei pia tatou porkalame le atau le tai au mara i whamina tu mai tau wina i sa moa le solo fwile le maa nei e mai moa atua tatou i nei ma le mata matatu whaanga solonga o talo mua nisi o awhio anga manu.
mātango fie I ole. Mawa ia tu fo I fuo whae le leanga. E lega te lea ia. O I la tau o lo o whea ngai ma lea fo I vahenga tā ua. Ma na ia tele. O le vi I o sapu nawa. I so mai tonu.
Sua mai o le ta ai o le
tanifa wa mata na feai ole tanifa le nei ole asanga na usuati ole motu sanga e fai mala vanga ile avai folama ale atu safata oye we te fefe ole tanifa ia lo pe tele tanifa ile no leo no suatia ia vivi inga le fianga no suatia ma lo la so es el poto to miteli e fatu vi ola to nuori afa pe si a inga o tato Wellington no maua ile li pinne le kalisia me to tisi no suatia ia e manatu e te fai mea lufa mai li pinne na matatu li tio to ataria maranga fifia ia pe mai fo ina matu tu ina le computer tatu li tio to fa fo ia tu le li pinne wala na fa tu ele tala no vivi inga no suatia le usu mai le pesele a ele li pinne ale e kalisia me tisi no suatia o le matango fie o pesera ina sa u fenga lunga le tio ke visiano sa mo ma sa no taina o le matango fie te le rope fe po fe to e mo wa li pinne naso ya fa yo ya oi ya na mai le fa va tu le tatu le tio amole mole onisio su enga no mai tawina le te min nei ile vaenga po mota ia tausia le ile tatu tangata matua olo ia valo anga e ono tele ni fale ia po le tasi o vai tolu o fale ia lo tausia tangata matua e ono tapunia e mafu mai ono le uti o le se leni o lo ofo ina to e faanga luia inai ya a fuala ya tatou le anga ina matua e te utatou wo i fale ia ia no inga alu atapuni ia no inga lai tumu la isi fale wale la tapunia o le si famo monga mana ye le si tu ele mana ye le si tu e fori mai o le foi numera po le pasendo ila to ele ringa luenga o lo tu mau pe le si swinga a lo ua iai nei le swinga i to tongi wa nga i lunga to tongi o lo mai tawina le taimine le tele o ngā luenga i New Zealand o le isi au ala vade mawela o ngā luenga pa fa pe e le o taulo mana o ngā luenga le te o lo walu e vesa o kos anga vaa oe i tupe al malo New Zealand e faa o ngai oe fe sili le o nanga le te aonga ya e fo i maina o umara o kos po la ua o ngā le mo se afa tausanga pe tausanga i te sau ele umiana e yai ngā luenga le ya mauro poto masani ya e alan fai lo atu nei vaenga ia na to tele o tangata ia mai sa tu tonu ila to ia no mai la no por kala mel malo New Zealand ia o meu le usulu fai o mai au tama ia o le lei o vaenga New Zealand ila to mai atu sa o fale no foi pe o mal te mi fa masani ele o langa New Zealand le il por kala mel New Zealand mau ata avale mau ngā luenga o ngata maiti ia o lo tangata ia o ngaile umi a sole atu tua la tau pisinisi ia langa o tātou Samoa ia tele i o me whai ia tele whale lafe tau ana o e whai ngā luenga ia le la mafuaina le inteimi o e tātou ea o ngā mato e whao popo le sito mai masani wafa pet sau mai Samoa o ele leilau vali whale o le tele o ngā luenga vali whale nei Wellington ele umi ai musa o ngā luenga po le lei kapeta, po le tiles, po le piliki, po le whengole si mā pe i fwoi to mai tau kāmuta tele o ngā luenga whapena ia i lo la sina uto mai masani fwoi lea o le whateta inga o e sawea o ngai nei e le umi a e o le maua sina whapoponga mo e ia maua lau tongi lei ia malau ngā luenga e te fia iai. O lo mai tawina fo le malo sa mo te mine to tele no ila tau e whai ngā luenga le malo ma le to mai a o ina lelei o lo watu ua la to ngā luenga i sa mo ai o mai ngā luenga whawai taimi. Ia ele se ti o langa lai le leito tongi ngā luenga whawai taimi o mai whafu pe a fuo la to tongi lai maua i sa mo.
Ia le no u wawai atu api fo telefona mai nei. O le talanoina o le tulafono po le teuteunga o le tulafono i o ngā lua whawai taimi. Ia le sa whawesi vesi e le fono i le asona. Nafi, ia si ia ia la leo ia o whaipule ma le vāfo i mo le whawhetalai. Ia lunga le isi sui whaipule. Ia le ana na whaatua i le lafo i le palmia. Saulo sa tini a vei fafo. Le ana whaalua ina le lafo. Ia o le mafua anga le na. Ia le o le ala a tato pese le ta urunga tu le tato porkalame le ata le tai au. Ma no le mafuta mai tasi le tato porkalame e peo na ufailo atu. Ia o le ata le noa le manu le manu le sunga soa. Vivi inga o le fionga o fale ula. Ia Fale ula e pele tasio e ilo uanganga O la fanuela nula uava Ai si o mia ele taita fola Ele aio se popole Le imole olo umanava Haumaila uno foma e faalomo O veana patita oto ai le fe a o ai a tama o tuna mafata na fa ai na we mai le poloma le si fo i le au mita e ai o lo ma o le turi matala o ina na ma pe ma yo to finga Samoa o tele senu atu pe o tengu Moli mau o tala tu ole atu ule fainga malo mua mua ya Samoa mai ana mua wailo umalabalo ula mua ole tau tua totola vala na tau tua sola male malu wailo o tamato e tau ifanua Tailo ile teleo ala la fama pe tutu samasio ula umua a ufale ula e pele tasio e ilo uamanga o la fanuela nula uava ai si o mia ele taita fola ele aio se popole le imole olo umanava So si la via ilo uingo a le motu o le pa e uailo a fa atu mutu munga ia o manua ai ua au mai o ga ufanua o palo malava atu i manua na mate ia e le tama o malalate le fale ula le na ina o malo ia tu i manua Ia mama malu
ia o te tiu ai so e tau whanua e a whiwhi o ai susu ai alo maali e tō a whiwhi o ma o pu ma tapunu o la u te talai ngai le tangata fō ma upu ia te oe o le whale tōru la auli ma le awalu ma o le malo si o unu tailo i le tele o ala la whanga pe tutu samasio ula unua a o whale ula e pele tasio e ilo ua manga o la whalu e lanu la uava ai si o mia e le taita pola e le ai o se popole le i mole o lo manava tailo i le tele o ala la whanga pe tutu samasio ula unua a o whale ula e pele tasio e ilo ua manga o la whalu e lanu la uava ai si o mia e le taita pola e le ai o se popole le i mole o lo manava e le ai o se popole le i mole o lo manava O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O te fia foi whaelo atu le tunu leo maua lewe no e tala noa so tai ma le fionga le minister Honorable Opito so William Sio le tatou program Masani Asfreli. Ya, fatalo fatu le ngang fia le fionga le minister ma lor so ifua. Foi na fatalo fatu foi la auto ofisa malu. Taina ne foi le molet foi le fanga i le tatou watunu lo mo mai tatou pokala melneta fo ia la whaingaluenga le tua, tupu mai e le tātou watunu. Ia me se foi ia tu a sina, tapo inga foi ma malo le tātou watunu. O me masani malo lava le soi fo manuia, whaftai mo le tapo inga mtalsanga, ia whaftai foi manea noa. Malo whaftai. No vionga, ia o le maua o le te i tauranga le temine. O le atonu le wha moe o e iaile, no ule le nei foi vai tau mo le wha lolo lava. O le u matu tam fai fo i to e asiasi i nu fo i tua le u matalava na tala fo i lava le avanona to i fe wa ai e o i lava fo i lo fe ngai tanto mal fa mai ai pe o le mau le avanoa le mau lunga fo i tanto tui pui tam fai nga fo i to fa fo i me pe na masanya o le la sama to fe lo i ma pisinisi tu maoti ia ma fala tonga fo isa ngafa ma le faingol tatou tui pui ia e se fo le mawa e fo i le tom faingol o tom fai fo i ia nisi o tatou watunu o lo au mau fo i nei tauranga ma le mele ta o pay o plenty o nei la o lo fufua e falawi loa falawi tele fo i se vaenga fo o ngalua i nei le matanga luenga le Ministry for Pacific Peoples i le sosoani le i mo meo tau aki na e o pisinisi tu maoti ma whala tonga tu maoti o lo o iaise vai ngā tupe o le a mātou tata noa ma whala wai tele le tae au nei. O ie le whanle o le tawola fund ma o le nei funding o lo wha moe ina ia a ngā waa ma wanoa mo le tom whainga to e ati na e vave i le tomo whainga fo e au pisinisi laiti. E mawhai e na lātou talusanga ina po le se lau wafe o le tupe mo grants. E fe sosoani e fo i lātou tomo whainga e meise lai regions. O na lei e le manatu au kilani o lo i le Pacific Business Trust. Ia a le mele tau te tomo whai ai i nui tua pe e meise fo i o tau makalai stete e pe i la wasa whainga tā fo i le na mo so ta inga so soani fo i business laiti a le me ia i le tātou tam whainga to e
te vave fa tau nuu le fa ngai o le tātou tamao ainga. Ia, le ui e fufanga le sosoani ai, pa le me mau ke nau iai, ina ia mauanga luenga, le leile tongi lau whainga luenga, ia a manuia oe, ia papena fu, na manuia le tātou ainga, ma le tātou atunu lau tele. Pela le mapu anga le nātu fue. Ole no ingala, ole o to iai tauranga, ole wha lau loina, ole wha mui moe le nei e, fa fela nei loe tātou business la iti le wha longo mo le wha mui moe le a lau whionga. O e amatat nei lava o na whaalau iloa, ma whaailoa foi, o le mtanga luenga o le Ministry Pacific Peoples, o le sa whai lava lātou whomtanga foi i lungo le Zoom, i le penga whai langi foi, ma whaalau iloa i pisinisi laiti. Ia o le arai whai lava le tāmiu sanga le nā, o le tupe le tau te whaanga i, o le tupe na maua mai le pākeki foi, o le lua whelua sfulu tasi, e se fulu ono te si ma le 2 miliona, o le o whaavanoa, a meisela whapitoa la walmelea, sa ielo o naunga. O lai e le Pacific Business Trust i au Kilandi, ma la tonga pe e ma tele la wafo ele risosoani e whalapitonga na ia peila o tou ia i tue au Kilandi, tuatu au Kilandi. E le o maua le avanoa lea, ia peila o le tulanga lana iai, o le neila tupela tou ia o le la whaso soa mo le lesi whātau sanga o iluma. Ia inisia lau fai pisinisi ia ma tō whailo ia iu. Ua mangkua ngai ele mako aisi ngā kupenga whai le lua fe suru ima. Mau mai le 2 milionga iskamale o Shane Jones walu. Lela ngā maka whakai kai ai. O le whanganga la tupe ia a le leilau plan ma mangingo o le a e whawhainga luenga ngisi ko se lawa po ngā kalau a inga. Ma mangingo fo e lau fufuanga o se pisingisi e ola ma manguia lau ke ai oe ma lau a inga ma le kung lau kele. Ia ngam whaila inga kasanga inga peila o ngisi. O mo masingi, o mo tools, o ka avale. Ia ai o le grant ngā vako ai mangingo i la kou a fufuanga mamao o whawhainga luenga i kangaka ma whaopopoaku le au whainga luenga. Peila kulanga whapenga lela o iei lo mga kule ai whakelera le kupe. A whai o ngai mawhai pisingisi ngā o ngā ola i se kupe kors fulu pe 5 fulu wafe. A ngai mawainga lue ngai ka ngaka ma ngingo lago fo i soka inga i konkalake o lai so longa le leima nga i lupa. Ia lera la kakala i loa li se lau wafe e fe sosoangi pisingisi. Ele wapela se kufanga kupe e kaula whanga nga sa iri ma mangingo le whainga lau pisingisi po mauku le lei systems la kou ia. Peila kulang nga ia mau fo soka inga soka ia i ma mo konga ia ka o business networks. Peila o kou o lo iai le Wellington Pacific Business Network ngai iai ia le fionga fo ia luman wau ni Leipen. Ia marakamale o fo i ngā i kokele lavo o la Wellington ngai wha mapopoa ia le vaenga ngā. O vaenga ngā la soka ia koe foi ma awala koe foi whalau i loa le. O le tupele u whaongoa. A le ngaungaunga le malo inga ia vave le kako koe foi whaangaioi le kamao a inga maua ngaruenga maua kupela tunuu mo whaasosoa koe whapenga le kamao ai. Malo, mo le si alafa mitalanga e maua lava lai lungo lo pengo sota inga la mutanga luenga. O le sao lea? Ia, sao le lava. Malo, la le tala o le lua to sota inga foi ma le pale mio tonga le vai aso po stala lata mai? O la so lua le sama to whelo iai a o tāpenga le futoi foi le fionga le pale mia i tonga le so lulu. Ma o sa malanga fatasi o le fongo le palau le la sa maula na ia vanoa so ta i foi ma momoli na nganga fa maloma fa fatai i le atunu o tonga i nei ia ai sa matata nola ona foi o la kaikanga ngaunga i la to foi fuanga le la veso se foi ni silai i tui pui ma le right test ma le personal protective equipment sa fa so swatoi o le ngaunga ni sila o le ase taimi e te tala e se ai ave e se ai la to quarantine ai a makang fa nga solum fa nga yo i le feo inga fo i vao ti mo lua tala la le feo ngal pandemia o lo o ia le la to fuanga masalo o yungi po o le masinga fa ingo me o le a maka fa nga yo ye lo le fa nga yo vala o ma o lunga la to pui
ma se fo I tonga ma fo I lato so ta inga mal kabineta a lo ye le lato no ina ia vave ona te tala fo I fo wa I va I le va I matonga ia pela stal fiana o le stal fia o lo ye lato fufuanga fatu se lato hai komsinga I Wellington I le tau sang fo ia fo la fo il tala tupe ia esa mori mai la le fa malo mal fa tai mleanga fia fo I le fesoswani ele nga o konga le fesoswani atu fo ile maunga mule sa tu la I mai ala to ia male atu mu la tele ia o le kama sa onga I Timaru High School ia peila ia la vale nga fo I fia mai nga lu fata sim New Zealand ia la o to fo I ma fia a le nga ia pe fo na fio mai na ia palau New Zealand ina ia a vena ia fo I mataita I ole malo tonga a matatala tala fe sota inga atu uia I le ngate meta tamawa inga ia la utau fao mala wasias ele ye ni tal no nga fa pe fo ye le va New Zealand sa mo fa tau fu mta po le tala ino tua ui lo fio o le tala nganga la va ia ma to sa mo o lo fa wo pe sa o le naunga na o lo fata oto atu ia Samoa le fionga ia fiame ma le fionga fo ele minsta so fo maroinga valasi ia ia mato naunga I New Zealand ina ia vave te tala do pora so ta ima ave fo I matonga luenga fata ia inga ia auto o le la sa ave ia tato tui pui e fe so soani fa solonga tui pui la to pusta matamaiti ma o le mato fisili o le ase awala mawhai e ona tala vave foile le awala so ta inga. Sa iele naunga ina ia maua le avanoa foi e tau te whewa ia tua ia waki ia yungi ele whamanati na foi le unsu tau sanga peita iane o lo o ia I lava le popole nga foi e Samoa I le pipisi al whamai ma wa mali li wai foi nisi al tato wa tinu. Ia ma e pei e mongi la bolo maulunga la to tui pui e pei e elita tunungan malo se I sa I li pea ma munga I pea la to tui tolu ma le tui o tamaiti. Ia ai o lo ia la to naunga ma salo po au puso se tema o se taimi fa pena ia o lo o ngalu e la to ia o atu iai. Wa va se le quarantine ia man to foi la o le ua whapa ue se mai le tolu vai aso ia I le fitu aso. Ia o tonga ia pe la tau tala whamai ia a whai o le ua self-quarantine tātou New Zealand. E mana o fo ila whate tai la tau ia tulanga na ia o Samoa fo ila ua avatu ili tātou ua fo whape na. La lava nemo mia ina I mawhai ai o na maua ia le whewhawai o atunu e lua I se tulanga saunga le mu. Ia longo mai ina I mawhai na mātou soswani atu. Ia I taimi nei la na o vaccination tui pui right test PPE me o le sa tapa mai ai ma la ua momoli ai a wala whaatino inga la tonga ba. Malo. O a whele whatauto ele sui fau e suia ia le isi whai pule le pa lau fionga. E toe poto ma toe a matalia fontanga le palemene le vaso fau le asau o le aso lua la I le tā le lua e le I a matalia fontanga o la whatauto ai loa le tofale ia le maunga le dia so sene ia ma vea lon whai pule fau ia le vaenga fau whai le leipa. Ai o le aso suso wai le aso wha I le fitu le fiafi pe ato e a tau fia le fontanga I la tonga luenga le fiafi. O le taimil na o le a momoli e fo ila na saunuanga whatau pou tono na to fongo. Ia avanoa e fo I lunga TV ia o tau la tau ia Wellington. Ia mawale avanoa e sawe vare tue pe afi a wai se I whafonga fo I mamai moa. I le tula I mai fo le sui fo le ia ta ita ia le anganga fia. Ia le uto e whapopo mai fo le sinu mewa fo I tono al mātou vaenga. Ina ia tau am finfinau fo I mole manuia la tunu lau tele. Malo, whaftai lau fionga. Peo tamiti o lau itu malo le whalonga tāma iau gilani level po a pele ai. Ia,
mangua foi whaalupenga mā kou ai o kanga ka popoko a ka mamai au lelei. Ia ai foi resi piko ngā mā kou ka maiki. Ia ai re fo kasi foi o isi inga ka ke whaanongo aku whamai o ka maiki ngā siasi aku ia la kou mai Wellingkonge. E re maiki ngoa la re mea lea. Ia e se i o foi aku sa ili le makangoa nge foi mana fionga i Bingska o leo leo. E se i fongo foi le ia mā kou. Kalngona ai ioe o le mea lava e kofu lava le au ngā kupulanga ma patika i kula i mai. Ua ia ka ika fo e pasolo ka mawhau po le ase au wala e whesoswangi e fo e au kupulanga. Ka kia la kenge e pe lava o kama le mele kula i mai. Lau fionga. Ole whao fio pe mta au pule tele nau mai e tele lau whanongolongo. Pele se tu la fono a matafata no ma fais fufuanga i tavali e whao ngā spika la popo. A spika fo i e whi eile au wala. Wa whai nei te tele o tangata. Ia e sao e leo iai, ia a tongo o te mta upuna e le leila vole tusi mai. E tusi alo ia fo i le Minister of Transportation. E sao, o le mea foi. Sa kula vole ofisa leo. Inga ia mawhai o malanto whai e se fufuanga o le mele o disturbing the peace. O le whaapa o maka songa leo a solo. I kaimi o lai maro loa ia ai. Ia sa ia mako sa ku ia le mongoa. E o le malaiwa lele e whai la ko whainga nga. Se i kau wā ai male leo ki kelo wā lexi. Ia e peka yangi. E iei isi anga inga. Ai e fo isi. E pei fia fo ele le whapa o le walua po ia. Ka ilona ia ongi msila ango sa morning i o le walawanga maua le afo ngai ka maiki. Ma tō whamuni atu le whai ungo le vai esa mfuafuanga lau fionga ia tō tano fo le vas fo pe au dia. Whaftai lava. Whaftai lava te fo e whaftai fo male nea noa soi fo loa. Ore whatatanoanga na mre whanga pito i le vai asone te nei i umana matala no mau pito le nei a whai loa i o kuso ia se te matatala i atua o yo Samoa. Muli ane i a whai loa mai loa le pale mi o Samoa no winga. Ia o len tatou i loa te milen tanoa i male mi star New Zealand. Ia whatatanoanga New Zealand Samoa. Ia minuia le nei aso la wha uau wha whiwhianga o whipese. Tāras fumatasi sui tatou porkala me si ufonga ni la mua.
le manga yono lau whaalo alo e le mawhaina ngala i le rotu Watofu i liu ai ua tau nei i fui ono Tamali mafale uporu la ole fisa la ole tolo wala etasi le manga yono la faalo alo ele mafaina ngala ine rosu Watofu iliu ai uata nei i fui ono Ole for fine lea wa fe sola sola tai Wa va ai uo o tino mai Ai se vai salo Te fia ino
I don't know, baby, that's true. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent for return. Our money is always there. I guess that's all we don't have a lot. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss goodnight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. Yeah, yeah. We have the former Ian Alberta. Originally backwards and working the west to the forward. Okay. You don't stop now. I've got you, babe. Woman. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. Paula Bauta Mighty,
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
la ulupe ulele le vao mamanu tafao le se upu foi mai moa u hey sa unofo mava ai tu fo imai la ulupe o fe hoi ai la wolo mali no now lo to ele me fai un ngalo lo lo fane mo Of Mount Fire, my love will take you there to the village of Solo. My life for you I'll share. Me and you together, forever love and care. Without you in a Madrid, my baby will be the nightmare. In the dance and cruise, the music left them so crazy. Putting both this reggae, nobody no feel lazy. Picked up on the beat and every man them amaze me. Mr. T, Benjamin, check it out. La wolo mali, no now lo to. Ele me fai un ngalo lo fane mo
Well, era.